Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DOFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Enero 8, 2025. Sa gihapon, inimola gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalagkuan karon nga mga balita, road closure para sa mga events sa Dinagyang, pasado na sa Konseho, road closure para sa blocking, maumpisa na alas 6 karon sa Kasisidmon. Mga drivers ang Iloilo City Association of Drivers Transport Cooperative o kung ikaw DTC, kaduha lang mahulugan ang ila sining kontribusyon sa Social Security System sa sulod sa nganom katuig. Mga driver hindi mahimo makalon sa SSS. Samtang sa dugang pang mga balita, pumuluyo sang kwartero Haro, ginpabombo ang magahod nga practice ang tribo sa Lugnon sa Haro National High School. Pondo para sa rectification work sa Aganan Flyover, pangitaan sang Department of Public Works and Highways. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagapangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Sa aton siniya nga mga kabombo, palinton lang sa sining panyempo sa karon nga ti daw nagabulubag-o, no? Katulad sa inyo sining alagado, do medyo naghahana na pero the show must go on sa ngalan sang serbisyo publiko. Magadulong kita iya sa gihapon sa madalagkuan kag mga nagapahuna sining mga balita, impormasyon kag pagtalakay man sa mga mainit sining mga isyu nga nagaklinabo karon diri sa syudad kag probinsya man sa Iloilo. Sa bahin karon iya sang rectification sang Agaran Flyover, pila naman kaihan kabilyon or pila naman ayhan kamilyon ka pesos ang kwaon sa kabansang gobyerno kwarta sang pumuluyo sa sining isa sa makabig another palpak nga proyekto sang Department of Public Works and Highways in perfect partnership sa sining pinalangga nga kontraktor ang International Builders Corporation. Kung nahitso na sa nakaligad siniya or matapos ang lapit 4 katuig, nahitso, napuslan ang Ungka Flyover, pila naman ayhan katuig, ang idugang, ang hulaton, ang antusan, ang aguntuhon sang mga commuter, no? Subungman sa mga motorista, antes pa man nga mapuslan ining Aganan na flyover kay sandig sa aton sining pagkaibalo kag sandig man sa ginpagwa sa impormasyon sa Department of Public Works and Highways, may kasubong sining sitwasyon sa bahin karon sang Aganan flyover sa Ungka flyover nga mayara man sang area nga kung sa diin mahumok ang ginatindugan sang pilote. Ibaloon naton ina sa aton sinipaday niya nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Anay sa Udto pagkatapos sa mga nagapahuna kag mga mainit naman nga mga balita kaupo naman sa Bombo News Center. Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1
1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Miyerkules, Enero 8, taong 2025. Sa ating mga headlines, seguridad sa pangalawang araw ng pahalik tiniyak, karagdagan pang mga augmentation force mula sa area ng Calabarzon Region, dumating na rin. Armed Forces of the Philippines mahigpit na nakikipag-ugnayan sa allied partners para yan mas palakasin ang cybersecurity defense kaugnay sa umano'y pag-hack ng mga Chino sa Office of the President. Ulkang Taal, nagbuga na naman ang makapal na plume sa mga update mamaya. Former Senator Leila de Lima ibinunyag na nasa ilalim ng protective custody ng International Criminal Court si self-confessed hitman Matubato. Pagkasama ng mga kaso ng human metapneumonia virus doon sa China, kinumpirma na rin ng Department of Health 10 kaso ng naturang klase ng sakit sa Pilipinas na itala na ayon sa ahensya. Sa ating international news naman, Los Angeles nagdeklara na ng state of calamity dahil sa malawakang wildfires. At sa dagdag pang balita sa ibayong dagat, yung bilang ng mga nasawi sa malakas na lindol sa Tibet ay umakyat pa sa 126. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nanindigan ng Department of Information and Communications Technology na walang ebidensyang magpapatunay na may mga nanakaw o na walang data mula sa Philippine government system. Una nang ibinunyag ng US-based information company na Bloomberg na mayroong inakaw ng mga data ang China-based hackers na military data at iba pang mga sensitibong impormasyon mula sa Executive Department. Ayon nga kay Department of Information and Communications Technology spokesperson, Assistant Secretary Aboy Paraiso, walang ebidensyang magpapatunay na may mga sensitibong data na ninakaw o kinuha mula sa government system. Wala din anyang ebidensya na magpapatunay na may mga nakompromisong sites kabilang na ang US-based firm na naitala doon sa kanilang report dyan sa mga government sites at database. Kasabay nito ay hinamon naman ng naturang ahensya ang mga hackers na magpakita ng proof o patunay na may mga nakuha o kaya nalansag sila na site o kaya nanakaw na data mula sa government websites. Narito ang bahagi ng pahayag ni Assistant Secretary Paraiso. There are no evidence to substantiate that there are any data, sensitive data or military data that was gotten from our systems. We continuously invite these threat actors to show proof and provide that they have correct data that they have exfiltrated from our systems. But so far, none has surfaced. Bagyan ng mga pahayag ni Assistant Secretary Aboy Paraiso, batay nga sa impormasyon na inilabas ng naturang tanggapan, maraming mga hacking incident ang umano'y isinagawa ng China-based hackers at karamihan dito ay nangyari mula unang bahagi ng 2023 hanggang Hunyo ng taong 2024. Nakasad din sa report na ito na una nang humiling ang Office of the President na ang investigasyon ukol sa umano'y hacking incident noon pang May 2024. At naglabas pa ito ng email kung saan ay sinasabing nakasaad ang request ng Pangulo. Pero ayon nga sa Department of Information and Communications Technology spokesperson, may mga natunto na silang Chinese hackers noon pang nasabing mga panahon, ngunit walaan niyang email na natanggap ang kanilang ahensya hinggil dito. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Assistant Secretary Aboy Paraiso. There are also reports that we received that the Chinese threat actors, and in fact, we identified these threat actors. We located their IP addresses, and we identified their methodology, their procedures, and narrowed it down to several Chinese citizens and threat actors that have the same MO. So
As far as the email, that there has not been an email that was sent to DICT requesting for on that time period that you mentioned, requesting for any investigation or briefing. Bahagi yan ng mga pahayag ng tagapagsalita ng Department of Information and Communications Technology Undersecretary Renato Aboy Paraiso. Bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Nobyembre 2024. Base sa Labor Force Survey noong November 2024, iniulat ni Philippine Statistics Authority Chief Undersecretary Dennis Mapa na mula sa 1.97 milyong Pilipino na walang trabaho noong Oktubre 2024, nabawasan ito ng 303,000 dahilan kaya't bumaba sa 1.66 milyon ka mga Pilipino ang walang trabaho noong November 2024. Mas bababa rin ito pagdating sa year-on-year kung ikukumpara noong November ng nakalipas na taon na nasa 1.83 milyong walang trabaho. Ipinaliwanag ng Philippine Statistics Authority Chief na ang pangunahing nag-ambag sa mas mababang unemployment rate sa nasabing period ay dahil sa pagtaas ng demand noong nakalipas na bare months patungong holiday season. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Philippine Statistics Authority Chief Undersecretary Dennis Mapa. Of course, as expected, kasi November is sama na doon sa holiday season, tumaas din yung accommodation and food service activities. Dito tumaas ang may bilang ng may trabaho ng 528,000. Kasama dito yung restaurants and mobile service activities na may dagdag na 310,000 at yung mga short-term accommodation services na may dagdag na 97,000. Ang isa sigurong magandang balita dito sa buwan ng Nobyembre 2024, year-on-year, tumaas yung ating number of employed workers na nakaklasify as wage and salary workers. Kasi yun naman talaga yung parang proxy natin dun sa yung good quality job. Tumaas siya ng 1.11 million year-on-year. At 950,000 dito ay galing sa private establishments. May dagdag tayo ng mga 231,000 galing naman sa house. Pagdating naman sa employment rate noong November ay tumaas sa 96.8% o 49.54 milyon mga Pilipino ang may trabaho mula sa naitala noong November o October 2024 na 96.1% o 48.16 milyon Filipinos. Tinukoy naman ng PSA Chief ang mga sektor o industriya na nakitaan ng pagtaas sa employment at sa huling quarter ng 2024. Dito sa accommodation and food service activities, tumaas siya ng more than 500,000, 528,000. At even on the manufacturing side, mayroon tayong pagtaas na more than 200,000 doon sa manufacturing of food products, particularly bakery products. Ang ating usually last quarter, yung 3 buwan na yan, may mga pagtaas tayo doon sa accommodation services, restaurants, and doon, of course, yung mga key inputs nito like food products. Pagdating naman sa underemployed o nagtatrabaho sa mga hindi akma sa kanyang kasanayan o napag-aralan ay bumaba din mula sa 16.8 million mga Pilipinong underemployed noong October 2024 sa 5.35 million Filipinos underemployed noong November 2024. Oras natin sa buong kapuluan, 8 minuto na. Nakalipas ang alas 12 ng tanghali. Karagdagan pa sa ating mga balita. 6 na K9 units ang ipinakalat na ngayon ng Philippine National Police sa Quirino Grandstand. Yan ay para tiyakin ang kaligtasan ng publiko sa ginaganap na pahalik o kaya ay pagpupugay para naman sa naturang aktibidad. Ayon kay Explosive Ordnance Disposal Technical Director Alvin Macalanda ng Philippine National Police Explosive Ordnance Disposal Team ay may mga aso na silang umiikot tuwing 2 oras upang maghanap ng posibleng eksplosibo o iba pang banta sa seguridad upang matiyak din ang kaligtasan ng mga deboto at iba pang dadalo sa naturang event.
Ang mga aso na yan, mga kabombo, ay may kasanayan sa pagdetect ng anumang klase ng pampasabog at nagkaroon ng kasanayan, pati na yung iba pang mga units na inaasahan ding darating. Nakaantabay din mga kabombo ang Explosive Incident Response Team. Yan ay para naman sa agarang sakaling aksyon kung may mga banta na may tatala. Samantala, sinabi ni Alex Irasga, Technical Advisor ng Minor Basilica at National Shrine of Jesus Nazarene, na mas mabilis ang proseso ngayong taon dahil ipinagbabawal na ang paghalik ng direkta doon sa imahe. Sa halip ay nagpupunas na lamang sila ng panyo o kaya ay tuwalya doon sa naturang ribulto para naman sa libo-libo o milyon-milyong deboto dahil upang mas maging maayos umano ang daloy ng mga tao. Dagdag pa niya na mananatiling mapayapa ang ganitong sitwasyon kung tataliman lamang sa mga panuntunan ang mga deboto at iba pang dumarating sa naturang lugar para naman sa aktibidad. Ipinalala pa ng simbahan ang pagdiriwang ay dapat maging banal at ligtas, hindi bilang isang uri ng penitensya o kaya naman ay pagpapahirap sa sarili, kundi ito'y parte ng ginagampanan na itinuturo ng simbahang Katolika. Ito namang Armed Forces of the Philippines mahigpit na nakikipag-ugnayan sa allied partners para yan mas palakasin ang cybersecurity defense kaugnay sa umano'y pag-hack ng mga Chino sa Office of the President. Narito pakinggan natin ang pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na mahigpit silang nakikipag-ugnayan ngayon sa allied partners sa ibang bansa para mas palakasin pa at panatilihing matatag ang cybersecurity defense ng Pilipinas. Inihayag ito ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla kasunod ng iniulat na nahack umano ng mga Chino ang website ng Office of the President kung saan may mga military documents na may kaugnayan sa territorial disputes sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Ayon kay Colonel Padilla, malalim na rin ang koordinasyon nila sa iba't ibang ahensya na kabilang din sa pagprotekta sa cyber domain. Malalim na rin yung coordination natin with different agencies because cybersecurity is the concern of everybody and hindi lang siya sa AFP per se. But in terms of the AFP, we have been trying to tweak our organization to the contemporary new challenges, which is very heavy na din on cyber. Nitong mga nakaraang buwan, activated na rin daw ang Cyber Command kasama na ang Intelligence Command. Nakalatag na rin ang intrusion detection systems at intrusion prevention systems ayon kay Padilla. Ayon pa sa AFP, given na nandiyan naman talaga raw ang threat sa cyber domain, pero ang mahalaga ay nadidetect at napipigilan. Cyber attacks are a daily occurrence. And what is important is we are able to detect and we are able to deter these attacks. Rest assured po that the Armed Forces of the Philippines and our partners remain steadfast in our mission to protect the nation's sovereignty, ensuring that neither intimidation nor disinformation will shake our resolve. For your Armed Forces of the Philippines po, as long as we have one AFP, there's one Philippines. If we have a strong AFP, we have a strong Philippines. Una nang iniulat na ayon sa international media company na Bloomberg, nahack ang website ng Office of the President at nakuhanan ito ng mahalagang military documents. Nangyari raw ito noong 2023 hanggang sa kalagitnaan 2024. Hindi naman ito kinumpirma ng Department of Information and Communications Technology o DICT. Ayon sa naturang ahensya, 2018 hanggang 2022 pa ang huling hacking na may nakuhang impormasyon. Samantala, pagtitiyak ng AFP, mas papagtibayin pa ang cybersecurity ng bansa. Alinsunod yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 13 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nakapag-set up na ang Department of Health maging ang Philippine Red Cross ng kanilang mga first aid stations. Yan ay upang magbigay ng medikal na tulong doon sa mga deboto sa traslasyon sa nagpapatuloy ng mga aktibidad lalo na sa kasagsagan ng event sa araw ng Huwebes. Anya sa Department of Health, nakapagtalaga sila ng mga medical teams at health stations sa mga sumusunod na lugar sa kahabaan ng ruta ng prosesyon. Partikular dyan sa may Quirino Grandstand, Rizal Park,
Ayala Bridge at Pikasal, maging sa Quinta Market ay meron silang mga nakadeploy na mga tauhan. Ipinakalat din ang nasa mahigit 200 tauhan mula sa Health Emergency Response Team ng 20 Department of Health Hospitals sa Metro Manila. Yan ay upang makapagbigay ng agarang medical attention sa mga kinakailangan ang ganitong serbisyo. Pahayag pa ng Department of Health ng mga pasilidad tulad na lamang ng Jose Reyes Memorial Medical Center, Tondo Medical Center at iba pang mga pagamutan na nasa ilalim ng pangangasiwa ng Department of Health ay tatanggap ng mga pasyente, lalo na kung ito'y nagmula dyan sa mga aktibidad may kinalaman sa traslasyon. Samantala, nagsabi naman ng Philippine Red Cross na magtatalaga rin sila ng mga first aid stations at welfare desk sa mga sumusunod na lugar, partikular yung Quirino Grandstand, lalo na yung area ng South Drive, malapit yan sa Museo, Pambata at sa Katigbak Drive, malapit naman sa malaking hotel at round table area, malapit sa pasukan sa Intramuros at yung pamantasan ng lungsod ng Maynila. Pero din dyan sa may Finance Road, malapit naman sa National Museum sa harapan ng Philippine Normal University at maging sa Ayala Bridge sa may San Marcelino Street at General Solano Street, may area ng Arlegui at ganoon din sa may Pikasal ay magtatalaga rin sila ng mga tauhan. Ganoon din sa Quezon Boulevard, malapit na huyan dyan sa Quiapo Church. Pagkakaroon din ng mga ambulansya at fire truck, maging rescue boats na nakastandby sa paligid ng naturang lugar. Ang pagdiriwang ng pista ng Nazareno de Quiapo ay isang event na sinasaklaw yung 10 araw na aktibidad. Nagsimula yan noong 31 pa ng Disyembre at inaasang magtatapos sa 9. Yan may bukas yung kabuuan ng traslasyon events para naman sa naturang aktibidad. Ang ruta ng traslasyon mga kabombo ay magsisimula dyan sa Quirino Grandstand at magtatapos naman sa Quiapo Church at inaasahan ng milyon-milyon ng mga deboto na lalahok sa prosesyon. Kaugnay pa niyan mga kabombo, mga Kasir Nation, kuha muna tayo ng mga iba pang mga detalye doon sa ating mga kasamahan live sa Quirino Grandstand. Kaugnay dito sa seguridad sa pangalawang araw ng pahalik, tiniyak karagdagang mga augmentation naman mula sa Calabar Zone ikinasa para sa dagdag seguridad. May detalye dyan si Bombo Bea Peniza. Nagtalaga ng karagdagang kapulisan ng Manila Police District bilang augmentation para sa biglaang paglobo ng mga deboto dito ngayong araw sa Quirino Grandstand. Ayon kay Police General Eduardo Mendoza, sila ang augmentation mula sa Police Provincial Office 3 na simula kahapon pa anya nag-iikot dito sa Quirino. Anya na italaga ang 1,500 na kapulisan mula sa PPO3 ng Aurora simula sa pinakaunang araw ng pagpupugay sa Poong Jesus Nazareno hanggang sa mismong araw ng prosesyon. Ang kanilang seguridad din anya ay magiging parte ng prosesyon hanggang masiguro na nakapasok na sa loob ng Quiapo Church ang imahe. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga pahayag ni Police General Eduardo Mendoza. Part po kami ng contingent from Region 3. Augmentation po kami para dito sa Black Nazareth. Talaga po yung participation po namin is talagang in-invite kami ng NCRP po, ng MPD para sa augmentation. Actually, kahapon pa po kami. And hanggang matapos po yung celebration. Actually po, ang Region 3 is kinocompose po na 1,500 na PNP personnel. Ang total na i-augment po ngayong Black Nazareth. Hanggang sa matapos, hanggang sa Quiapo Church, hanggang sa Plaza Metro. Ang Metro Manila Development Authority naman ay nakaantabay din sa kanilang mga security cameras para masiguro na maayos at walang naitatalang mga insidente sa pila hanggang matapos makapagpugay ang mga deboto. Samantala, sa bahagi naman ng mga health emergencies, nakahanda din ang mga outpost ng Department of Health at nag-iikot naman gamit ang isang electric scooter ang ilang medical personnel ng Philippine Red Cross para sa mga maitatala nilang emergencies ngayong araw. Nakapagtala na kasi ang mga personnel ng DOH ng 3 mga nakaranas ng sakit ng ulo at pagkahilo. Ayon kay Daryl Tamparia, nakahanda naman ang kanilang mga kagamitan sa mga ganitong klase ng emergency at sila rin mismo ay nakahanda para sa mga maaaring insidente ng pagkahilo. Ang 3 kaso ay kaagad namang nabigyan ng mga oral medication at kasalukuyan ng nasa maayos na kalagayan.
Paliwanag ni Tamparya, sinisiguro ng kanilang medical team na maayos na ang lagay ng mga ito at tama na din ang mga vital signs ng mga ito bago pa uwiin. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga pahayag ni Daryl Tampanya. This morning po, so nakakatatlo pa lang po kami na patient. So ang mga complaint po nila is yung headache or dizziness. Minsan nag-ano din sila ng mga anti-hypertensive medications. Tapos ang ginagawa namin, i-check po muna namin yung mga symptoms, vital signs nila. Then kung ano po yung pinaka-chief complaint po nila, yun po yung ma-manage namin. Tapos bawa po sa mga dizziness or headache, kung kaya po ng mga oral medications, bibigyan po namin. Tapos monitor po muna namin dito. Kung okay na po yung symptoms, tapos kaya po nila umuwi, pwede naman namin sila i-send home with assistance po ng mga partners po natin, MMDA. Pinapa-assist po namin. Samantala, nagpapatuloy naman na mas humaba pa ang pila ng mga deboto dito sa Quirino. Katunayan, sa aking likuran, nakikita natin dito na umaabot na hanggang doon sa likuran ng mga tent o lagpas doon sa tent yung mga pila na para makapagpugay sila dito sa Poong Nazareno. Makikita din natin na nagdagdag ng mga barikada ang Metropolitan Manila Development Authority doon sa pinakaunahan ng pila para sa mas maayos na daloy nito. Bombo Dennis, Bombo Jai. Okay, may tanong ko lamang, Bombo Bea, no? Doon sa mga binabanggit na mga inilapit dyan sa medical team, meron na bang major incident sila na inasikaso? Ibig sabihin, kung hindi kaya yung kapasidad ng mga first aid stations ay kinakailangan kasi nila itong dalhin sa ospital. So meron na ba so far na major cases na nadala dyan sa kanilang mga first aid stations sa Bombo Bea? Sa ngayon, Bombo Dennis, wala pa naman na itatala ang DOH at maski ang outpost ng Philippine Red Cross dito sa Quirino Grandstand ng mga major incidents o yung mga nakakaramdam ng hypertension, pagkahilo na malala or vertigo, wala pa naman silang na itatalang mga ganitong insidente. Karamihan sa mga insidente ay yung nakakaramdam lang ng kaunting pagkahilo dahil sa dala nga ng init ng araw at yung iba naman ay sumasakit ang ulo dahil mainit talaga ang panahon dito ngayon, Bombo Dennis. Okay, maraming salamat, Bombo Bea. Live mula dito sa Quirino Grandstand, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Isang salita si Chappy Chinson. Pilipinong magaling, Ilocanong mabait. Isang salita lang siguradong gagawin. Pag may sinabi ka, kailangan gawin mo. Pag mawalang credibility mo, wala kang maniniwala sa'yo. Pag sinabi ko, ginagawa. Basta panalo Pilipino. Magkalugi-lugi na ako, gagawin ko pa rin. Gawa senador ko. Number 58, may isang salita si Chappy Chinson. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. 22 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nagbuga na naman ang bulkang Taal ng makapal na plume na umabot sa 600 metro na napadpad naman sa timog kanluran direksyon base na rin sa obserbasyon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa nakalipas na 24 na oras. Wala namang naitalang volcanic earthquake mula dyan sa naturang bulkan. Ito ay sa gitna na rin ng nararanasan na pagtaas ng real-time seismic energy measurement mula sa bulkan simula pa noong 4 ng Enero. Noong gabi ng Lunes, mga kabombo, nakapagtala ang bulkan ng minor Priato magmatic eruption habang huling nakapag-generate ng asupre ang bulkan noong araw ng Lunes sa 6 ng Enero. Nasa 4,000 mahigit na tonelada ang volume nito. Sa kasalukuyan ay nananatili naman sa alert level 1 o low level unrest ang bulkan. Kaya't patuloy pa rin ang pagpapaalala sa publiko na bawal pa rin pumasok doon sa itinuturing na permanent danger zone, gayon din ang pagbabawal doon sa pagpapalipad ng mga sasakyang panghimpapawid malapit sa crater ng bulkan dahil na rin sa panganib na maaring biglang pumutok ang naturang bulkan at magpatuloy pa itong abnormalidad ng Taal Volcano.
Bombo International News. Nagdeklara na ng state of calamity ang pinakamataunang syudad sa estado ng Los Angeles, California, United States of America matapos sumiklab ang malawakang wildfires. Sa pinakabagong datos mula sa California's Department of Forestry and Fire Protection, dumoble pa ang lawak ng wildfire na mabilis na kumalat sa nakalipas na 3 oras na nasa 2,921 hectares. Bunsod nito, ayon kay Los Angeles Fire Chief Kristen Crowley, mahigit 30,000 katao na ang pinalikas at 13,000 mga gusali naman ang under threat dahil yan sa wildfire. Makikita sa ilang footage ang ilang kabahayang nasunog sa Pacific Palisades area at inabandona na ng mga residente ang kanilang mga sasakyan upang makatakas mula sa hagupit ng wildfire. Nagsimulang sumiklab naman ang wildfire dakong 6:30 p.m. Greenwich Mean Time nitong Martes o 2:30 ng umaga ngayong Miyerkules oras sa Pilipinas. Lumawak pa ito dahil sa bugso ng hangin sa lugar na nasa 80 kilometers per hour at dry condition. Sa ngayon, nasa ilalim ng red flag warning ang milyon-milyong katao sa California na nangangahulugan na may extreme o malubhang panganib o banta ng wildfire. Sa iba pang balita sa ating ibayong dagat, walang patid ang paghahanap ng mga rescuers na nakalipas na magdamag para yan sa mga survivor matapos tumama ang malakas na lindol na kumitil sa 126 na katao na puminsala sa mahigit 3,000 gusali sa remote region Tibet sa China, habang ang 188 katao naman ang naitalang sugatan. Inilunsad na rin ang malawakang rescue operation sa gitna yan ng panibagong suliranin para sa mga posibleng survivor kasabay ng inaasahang pagbagsak pa ng temperature doon sa rehiyon sa negative 16 degrees Celsius sa magdamag. Una rito tumama ang magnitude 7.1 na lindol sa Tibet malapit sa Everest na may lalim na 10 kilometers o 6 na milya base yan sa datos mula sa United States Geological Survey. Naramdaman naman ang malakas na lindol sa Nepal at ilang parte ng India na malapit din sa nasabing bansa. Ang tumamang lindol sa China nitong Martes ang isa sa itinuturing na deadliest earthquake na tumama sa bansa sa mga nakalipas na taon. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Ikinatuwa at kinatiga ng National Economic and Development Authority ang ulat ng Philippine Statistics Authority na ang unemployment rate sa Pilipinas ay bahagyang bumaba. Naitala kasi ang 3.2% noong Nobyembre ng taong nakalipas mula naman sa 3.6% noong nakaraang taon. At ang underemployment rate ay bumaba rin sa 10.8% mula sa 11.7% dati. Ayon nga kay National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, ang susunod na hakbang ay ang pagpapalawak pa ng oportunidad sa negosyo at trabaho. Ang gobyerno ay kasalukuyang nakatuon, mga kabombo, sa pagpapabuti ng kalidad ng mga trabaho sa pamamagitan na rin ng pagsasanay at pagpapaunlad ng kakayahan ng mga manggagawa. Layunin ng mga programang ito na matugunan ang pangangailangan ng lumalaking ekonomiya ng ating bansa na kinakailangan naman mas maganda ang mas mataas na pasahod doon sa ating mga manggagawa. Ito namang Department of Transportation, tiniyak on track ang mga flagship projects ng gobyerno sa kabilayan ng ilang mga isyu. Samantala, si Bersamin naman, posibleng politika ang nasa likod sa pagtigil sa contribution rate ng Social Security System. Nasa linya natin live si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na on track at on time ang implementasyon ng mga flagship program ng gobyerno na layong palakasin ang transportation sector ng bansa. Aminado si Bautista na may mga kinakaharap rin silang mga issue at problema. Gayunpaman, kanila itong tinutugunan gaya ng issue ng right of way. Sinabi ng kalihim, inatasan na sila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, partikular sa tinukoy ni Bautista
Bautista ang Administrative Order Number 19 na inilabas ng Pangulo noong nakaraang taon. Naniniwala din si Bautista na hindi sila kasama sa masasaklawan ng nalalapit na election ban ngayong malapit nang magsimula ang campaign period. Sinabi ng kalihim, karamihan ng mga proyekto ng Department of Transportation ay long-term na pawang naumpisahan na. Itutuloy na lang anya ito sa gitna ng pag-asang hindi maapektuhan ang alinmang mga proyekto ng ahensya. Sa 186 flagship projects, sinabi ni Bautista, 69 dito ay infrastructure flagship projects na nasa ilalim ng ahensya. Pakinggan natin ang pahayag ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. Siguro hindi naman kami mako-cover ng election ban because we have started all these projects already, no? So we don't think the election ban will affect the implementation of any of our projects in the OTR. No? Samantala, kinwestiyon naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang motibo sa likod ng panawagan ni dating Social Security System Chief Rolando Macasaet na suspendihin ang naitakdang pagtaas ng SSS contribution rates. Sinabi ni Bersamin ang nasabing panawagan ay nagsimula sa isang kandidato. Bumaba sa pwesto si Macasaet noong nakaraang taon para tumakbo ng congressional seat sa ilalim ng SSS GSIS Pensionado Party List. Kumbinsido rin ang palasyo na pag-aralang mabuti ang ipatupad na increase sa kontribusyon ng SSS. Sinabi pa ni Bersamin ang ganitong mga pagtaas ay may pinagbabasihan, kaya't mahirap sa kabilang banda sabihin na huwag na lang ito magtaas. Mas maigian niya na pabayaan muna ang management ng SSS na ikasa ang implementasyon ng dagdag kontribusyon sa pagbabayad. Dagdag pa na ni Bersamin na kung pahihimasukan nila ang SSS na nakakaunawa at may kakayahan sa pagpapatupad ng nasabing hakbang ay hindi magiging epektibo ang nilalayon ng additional contribution. Pakinggan natin si Executive Secretary Lucas Bersamin. Matagal na nila pinag-aralan yan, in-announce nila long before that call was made. And in fact, these benefits are being expanded now. So why don't we just let that process? Live mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 29 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Naabot daw ng Pilipinas ang kinikilalang all-time high rice import o kaya naman pinakamataas na bulto ng bigas na binili sa ibang bansa. Mula nang yan ay simulan yung pag-aangkat ng ating bansa. Batay nga sa data ng Bureau of Plant Industry, umalo sa 4.68 million metric tons ang volume ng bigas na inangkat ng Pilipinas ng taong 2024 dahil na rin sa mababa na domestic supply at yung sunod-sunod na mga kalamidad na tumama, pati na yung napakainit na panahon ay nakaapekto rin. Ito ay halos 30% na mas mataas kumpara sa 3.61 milyon na metriko toneladang inangkat ng bansa ng taong 2023. Nananatili pa rin ang Vietnam bilang top supplier ng bigas para sa Pilipinas. Kabuang 3.56 na milyon na metriko tonelada ng bigas ang inangkat ng Pilipinas sa naturang bansa. Ito ay katumbas naman ng halos 75% ng kabuang rice imports ng Pilipinas sa naturang taon. Ang nalalabing 25% ay pinaghatian ng Myanmar, India, China, Japan, Cambodia, Taiwan, Italy at maging ng Spain. Maalala mga kabombo na naapektuhan ang lokal na produksyon ng bigas dito sa Pilipinas dahil na rin sa magkakasunod na kalamidad na tumama sa ating bansa. Kasama na rin ang pag-iral ng El Nino phenomenon. Ito mga kabombo, mga Kasur Nation, kumuha tayo ng iba pang mga detalye doon sa isa sa ating mga kasamahan sa Quirino Grandstand. Pila ng pahalik doon sa nasabing lugar umabot na sa tapat ng luneta. Mga deboto naman ilang oras na matyagang naghihintay. Kasama natin ngayon sa linya live, Bombo Grant Hilario. Bombo Jai, Bombo Dennis, umabot na nga ang pila ng mga deboto para sa pahalik ng Poong Jesus Nazareno mismo sa Luneta Park na tapat ng malaking bandila nito, kung saan ang mga deboto dito ay matyagang naghintay at pumila ng ilang oras makapunta lamang o makalapit sa mismong altar na pinagkakagalakakan ng Poong Jesus Nazareno.
Kanina sa ating paglilibot ay nakausap natin ang isa sa mga deboto na si Maribel Mayo na dumayo pa raw siya mula sa San Jose del Monte, Bulacan para sa taunang pahalik. Nakarating siya dito kanina pang alas 7 ng umaga, ngunit halos kani-kanina lamang siya nakapagpugay sa mismong poon. Kwento niya, hindi kaagad kasi nabuksan ang pila para sa mga senior citizen, PWD, buntis at iba pang may espesyal na pangangailangan. Pakinggan natin ang ibinahagi ni Maribel Mayo, isang deboto ng Nazareno. Dumating kami dito before 7 ng umaga. And then pumila na kami. Siyempre sa dami ng tao, hindi naman kami makapasok agad. Ibig sabihin, hindi umuusad yung pila kanina. Kaya ang tagal namin dun sa labas. Tapos, dapat yun sa senior may pila. Kaya lang ang nangyari, walang pila yung senior. So ang tagal. Nung time na sabi sasabihin pa lang dun sa kataas-taasan nila na magpapapila ng senior, matagal pa kami naghintay. And then maya-maya, nagsabi na rin sila na pwede nang pumila yung senior. So PWD kasi ako. So syempre kasali na ako dun sa pila ng priority lane. Ang deboto naman na si Alejandro Pilarta ay bumiyahe naman ng 4 na oras upang makarating dito sa Maynila. Aniya, taon-taon niya itong ginagawa bilang pagpapasalamat sa Panginoon sa mga biyayang natanggap. Ito naman, pakinggan natin ang debotong si Alejandro Pilarta. Galing ako ng Kabuyaw, Laguna. 4 o'clock, bumiyahe na ako. Ngayon, dumating ako dito ng mga mag-8, ganyan. Oo, kasi naman ako din sa magulang ko. Ngayon, ito, dala ng, siyempre, pagka-fiesta, niluwas ko ito. Para naman yung mga nahingi namin sa Nazareno, para naman papasalamat kami. Ganun. Samantala, nahirapan naman sa pag-aantay ng mahabang pila ang magkasamang deboto na sina Esther Bernachia at Evelyn Bungkay. Ngunit nang sila'y makahalik na sa poon, ay agad naman itong napawi ng kasiyahan. Halina't pakinggan din natin ang ibinahagi ni na Esther Bernachia at Evelyn Bungkay na parehong deboto ng Jesus Nazareno. Napakahirap. Mahirap. Anong oras kami gumising? Alas 3. Tapos nagbiyahe kami hanggang dito. Mga alas 5 na tayo nakarating na. Pinapanalangin ko, gumaling po yung apo ko. Kasi panata ko talaga. Kasi masaya. Parang nawala yung pagod. At yan muna ang paunang ulat dito, Bombo Dennis at Bombo Jai sa labas ng Quirino Grandstand sa kahabaan ng South Drive sa Calao Avenue. Sige, from your end, Bombo Bombo Dennis, Bombo Jai. Sige, maraming salamat at mamaya hingi kami ng mga update pa, Bombo Grab. Live mula dito sa South Drive, Calao Avenue, Maynila, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa mga karagdagang pa nating balita, nangako si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ng mas mahigpit na border control para mapigilan ang pagpasok ng mga dayuhang pugante dito sa ating bansa. Nanindigan ng kalihim ng Pilipinas ay hindi kanlungan ng mga international criminals at fugitives. At yan ay kaugnay pa rin ang pinaigting na kampanya ng ating bansa. Kasabay nito ay nagbabala ang kalihim sa mga dayuhang magtatangkang magtago sa Pilipinas at ayon nga kay Remulla, ipinag-utos na niya ang pagdaragdag ng mga istriktong panuntunan at yan ay para ipatupad sa mga entry at exit points sa buong bansa. Kasama ang Bureau of Immigration at iba pa mga law enforcement agencies dito sa Pilipinas, babantayan niya ng pamahalaan ng mga paliparan na konektado sa iba't ibang bansa kasama na mga daungan, international ports at iba pang mga lugar na kahintulad nito sa ating bansa. Babala pa ng kalihim, hindi kakanlungin ng Pilipinas sa mga international criminals at mga undesirable aliens. Bagos ay maigpitan niyang babantayan at hahabulin ng mga ito para naman mapanagot sa umiiral na batas.
Iniulat naman ng Philippine Statistics Authority na bumaba ang unemployment at underemployment rates sa bansa noong buwan ng Nobyembre noong nakaraang taon na nangangahulugang mas maraming Pilipino ang nakahanap ng trabaho. Ayon sa Philippine Statistics Authority, bumaba ang unemployment rate sa 3.2% mula sa 3.9% noong buwan ng Oktubre. Katumbas ito ng pagbaba ng bilang ng mga walang trabaho sa 1.66 million noong November mula 1.97 million noong October 2024. Samantala, ang underemployment rate naman ay bumaba rin sa 10.8% mula sa 12.6%. Nangangahulugan ito na nasa 5.35 million ang mga manggagawang kulang ang oras ng trabaho. Mas mababa yan kumpara sa 6.8 million noong buwan ng Oktubre. Papatayin mga karagdagan report. Patuloy na pagtugis laban sa mga Philippine offshore gaming operators na illegal na nag-ooperate dahil tapos na yung itinakdang deadline. So lahat ng mga POGO operations illegal na at kinakailangan ng agarang aksyon ng pamahalaan. Alamin natin ang update mula sa Senado, si Bombo J.C. Galvez. Nanawagan si Senate Committee on Ways and Means Chairman Senator Sherwin Gatchalian ng patuloy na pagtugis laban sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO upang matiyak na wala nang natitirang mga POGO sa bansa na nag-ibang anyo na. Ayon kay Gatchalian, kailangan ipagpatuloy ang pagsisikap na mapalis ng lahat ng mga sindikatong produkto ng mga POGO para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Maugunit ang noong December 31, natapos na ang deadline para ihinto ng mga POGO ang kanilang operasyon sa bansa. Pero nagbabalang senador na nagpapanggap na sila ngayon sa iba't ibang uri ng negosyo tulad ng business process outsourcing, resorts at restaurants para mapagtakpan ang kanilang mga iligal na aktibidad. Nagbabala pa ang mambabatas laban sa posibleng pagpapabaya at binigyan diin ng pagbabagong anyo ng mga POGO ay nagdudulot ng mga panganib sa kapayapaan, kaayusan at kaligtasan ng publiko. Batay sa impormasyon ng senador mula sa Bureau of Immigration kung saan ay ikipagtulungan ito sa iba pang ahensya upang mahanap ang mahigit 11,000 na dating mga manggagawa ng POGO na nakatakdang i-deport. Anya, ang mga iligal na dayo na ito ay posibleng masangkot sa mga kriminal na gawain tulad ng pahingid ng pagnanakaw kusunod ng mga ulat ng naturang mga insidente. Gayunpaman, pinuri ni Gatchalian ang Office of the Solicitor General sa akbang na kansilahin ng mga birth certificate na ibinigay mga dayuhan. Hiniling din ng senador sa ahensya na mas bilisan pa ang pagkilos laban sa mga mapagpanggap na dayuhan upang sugpuin ang kanilang mga mapang-abusong gawain dito sa bansa. Dapat maging pa rin tayo, maging alisto at alerto. Itong mga POGO na ito, nakita natin sa mga huling buwan, nagiging mas sila, mas maliit, tatago ngayon sa mata ng mga otoridad. Baka naman, baka posibleng nag-ooperate sila sa mga sulok-sulok ng ating bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Isang salita si Chappie Chinson. Pilipinong magaling, Ilocano mabait. Isang salita lang siguradong gagawin. Pag may sinabi ka, kailangan gawin mo. Pag mawalang credibility mo, wala kang maniniwala sa'yo. Pag sinabi ko, ginagawa. Basta panalo Pilipino. Magkalugi-lugi na ako, gagawin ko pa rin. Senador ko, number 58, may isang salita si Chappie Chinson. Kita sa mga oras na ito namang Commission on Elections nagbigay paalala para sa gun ban na magsisimula na sa Enero 12. May detalye dyan si Bombo Isa Cotoner.
Magsisimula na sa susunod na linggo ang election period para sa darating na halalan at kasabay nito ay ang pagsisimula rin ng gun ban sa buong bansa. Ayon sa Commission on Elections, magkakaroon ng exemptions pagdating sa gun ban na ipatutupad sa susunod na linggo. Ang automatic na mga hindi nakasama sa gun ban ay ang mga mambabatas, prosecutors at mga iba pang law enforcement agencies. Kaugnay pa nito, marami na ring natatanggap ng mga application ang komisyon pagdating sa gun ban exemption. Kaya naman patuloy na hinimok ng tanggapan ang mga nagmamay-ari ng mga lisensyadong baril na mag-apply na sa komisyon ng Certificate of Exemption bago magsimula ang gun ban. Binigyan diin ng poll body na pagtutunan ng pansin sa mga COMELEC checkpoints ang mga lumalabag sa gun ban. Kami tinanggap ang COMELEC ng mga applications for gun ban exemptions. Of course, madami rin tayo sa resolution na nilabas na automatic exemptions na, for example, judges, prosecutors, department heads, undersecretaries, assistant secretaries, justices of the Supreme Court, yung mga legislators natin, congressmen, at saka yung mga senators, lahat sila automatically exempted. Although automatically exempted, bibigyan pa rin natin sila ng mga certificates of authority na tinatawag para evidence na exempted sila. Kasi siyempre hindi naman alam at kilala ng lahat ng mga law enforcement authorities kung sino yung tao. Kaya mas maganda meron ganun upang masigurado natin ang tamang implementasyon ng mga exemptions sa ganda. Patuloy pa rin ang panawagan ng komisyon para sa Philippine National Police na dapat mabuwag na ang lahat ng private armed groups bago pa pumasok ang campaign period sa national na level na magsisimula sa Pebrero 11. Sinabi ni Garcia na hindi makaboboto ng maayos ang mga Pilipino dahil na rin sa takot sa mga ganitong grupo na patuloy na umiiral. Samantala, tiniyak naman ng komisyon na ipagpapatuloy pa rin nilang trabaho dahil bahagi ito ng kanilang ministerial duty pagdating sa kung karapat-dapat ba si ACT-CIS Representative Erwin Tulfo na patuloy na tumakbo sa pagkasenador sa eleksyon 2025. Matatandaan na sa kasalukuyan ay nagkakaroon ng issues Erwin Tulfo pagdating sa kanyang citizenship. Hanggat walang formal na kaso, walang ireresolve ang poll body. Sinasabi ministerial po ang duty ng COMELEC sa pagtanggap ng COC. Yan din po in-apply namin na prinsipyo yung tanggapin namin ng COC ng tumakbong mayor na later on nanalo na mayor ng Bambantarlac. So ibig sabihin po, kahit maaari may issue ng isang tao, tatanggapin po namin ang kanyang certificate of candidacy. Lahat po yan, akusasyon at aligasyon. Hanggang walang formal na kaso, walang i-resolve ang COMELEC. Ang pwede lang po namin imoto proprio o kami mismo ang magre-resolve o kami mismo magpa-file yung mga nuisance cases. Lahat po consistent ang Korte Suprema kapag ang pinag-uusapan ay edad, citizenship, residency o yung tirahan, registration as a voter at yung literacy, able to read and write, kinakailangan may isang formal na petisyon ng isang registered voter ang ma-file. Sa kasalukuyan na itala ng komisyon ang 41,678 na mga kandidato para sa eleksyon 2025. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito naman pagtaas ng kaso ng human metapneumovirus sa China, kinumpirma na ng Department of Health 10 kaso ng nasabing virus sa Pilipinas na itala ng ahensya. May detalye dyan si Bombo John Flores. Kinumpirma ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng bilang ng human metapneumovirus sa China. Ayon kay DOH spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, sa naturang pahayag umano ng Chinese Center for Disease Control and Prevention, kinumpirma ang pagtaas ng kaso ng bilang ng mga tinamaan ng HMPV o human metapneumovirus sa China. Dagdag pa nito, ang iba pang mga sakit na laganap rin umano sa China kabilang ang respiratory syncytial virus at influenza virus A na ani ni Domingo, sanhi ng acute respiratory infection na madalas lumalaganap sa taglamig. Release ang China CDC ng official document at sa aming translation at binasa ng aming mga epidemiologist, sa kanilang datos po, hindi lang HMPV or human metapneumovirus o may big word tayo, HMPV, hindi lang yun yung tumataas. Meron pang respiratory syncytial virus at yung pati yung influenza A. Bakit ko po binabanggit to? Ito kasi yung panahon ng tinatawag na acute respiratory illness. Kapag malamig po ang panahon, talagang kumakalat ang mga sakit sa paghinga dahil nagtitipon-tipon ng mga tao, yung system natin na apektuhan. So hindi dinedeny ng
bansang iyon na meron silang pagtaas ng mga cases nila. Pero pag kinompare dun sa kanilang bilang noong 2023, mas mababa pa rin. Samantala, naitala naman ng ahensya ang 10 bilang ng kaso ng human metapneumovirus sa Pilipinas na ayon kay Domingo, walang history ng pinagmulan nito. Kasama lang daw ito sa mga virus na lumalaganap sa Pilipinas, kabilang ang rhinovirus na isang common cold, enterovirus na kalamitang nakukuha sa mga kontaminado mga pagkain at tubig, influenza virus A o trangkaso, respiratory syncytial virus at adenovirus. Bagamat may mga ganitong uri ng sakit na lumalaganap sa Pilipinas, ay pinayuhan naman ng Department of Health spokesperson ng publiko na hindi kailangan mangamba mga ito dahil hindi umano ito kumakalat. Kilala natin si HMPV, hindi natin kailangan isara yung borders natin at hindi siya kumakalat kahit nandito siya. Mas maiging palakasin na lang muna daw ang ating mga resistensya para yun makaiwas sa anumang uri ng sakit. Para sa Bombo Network News, Bombo Jan Flores nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Habang abala ang mga kabombo sa mga aktibidad dito sa Luzon, kaugnay niyang translation procession ay mahigit 3,300 ang mga tauhan naman ng pulisya at iba pang personnel ang nakikiisa naman sa send-off ceremony para doon sa Sinulog 2025. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio Cebu. Nasa mahigit 3,300 na mga kapulisan at iba pang personnel ang nakiisa sa send-off ceremony para sa Sinulog 2025 na naganap kaninang umaga alas 6 sa Cebu City Sports Center. Kaya naman mga bandang alas 3 pa lang ng umaga ay nasa labas na ng Abiliana ang mga sakop ng pulis na siyang malapit sa Cebu City Sports Center. Bago isinagawa ang send-off ceremony ay pinanguluhan muna ni Cebu City Mayor Raymond Garcia ang isang banal na misa kaninang alas 5:30 ng umaga. Nauna na rin ito ang puspusan na pagsasagawa ng mga coordination meeting upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan ng bawat tao na lalahok sa nalalapit na Sinulog 2025 kung saan inaasahang dodoble pa ang bilang ng mga tao na makikiisa lalo na at ibinalik ito sa dating venue. Kung saan ang pagtitipon ng interagencies ay nakasentro sa mga banta at panganib na maaaring makaapekto sa 468th Fiesta Senior at Sinulog Festival 2025. Kabilang dito ang Comprehensive Deployment Plan, Logistical Requirements at Contingency Planning. At ang nasabing pagpupulong ay pinangunahan ng bagong itinalagang officer in charge ng Police Regional Office 7 na si Police Brigadier General Junicio Badongin Bartolome Jr. Sa kabilang banda, susuriing maigi ang mga daan at titiyaking walang mga lubak at pinsala sa infrastruktura sa mga lansangan ng Cebu City na susundan ng iba't ibang aktibidad ng Fiesta Senior 2025. Ang ibinahagi ni Cebu City Councilor Jerry Guardo sa koordinasyon nito sa plano ni Cebu City Mayor Raymond Garcia bilang bahagi sa pagtitiyak sa kaligtasan ng publiko na sasali sa prosesyon at parada ng kapistahan ng Senior Santo Niño. Directive of Mayor Raymond Garcia, our focus for the asphalt overlay, prioritizing ang Sinulog route, especially ang Sinulog processional route must be fully asphalted. The second, Sinulog na Mardi Gras. Mula rito sa lungsod Luwigan ng Cebu, Bombo Jonah Kanyati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ito namang 5 individual kasama na ang isang minor de edad arestado sa buy-bust operations ng mga otoridad. Samantala, droga at armas naman na samsama. Narito ang buong detalye sa pag-uulat yan ng Bombo Radyo Naga. Arestado ang 5 individual sa isinagawang buy-bust operation ng mga otoridad sa bayan ng Siruma, Camarines Sur. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Police Captain Mark Anthony Cladera, Chief of Police ng Siruma Municipal Police Station, sinabi nito na matagumpay ang kanilang isinagawang operation kung saan 5 individual ang nadakip. Nakumpiska sa mga suspect ang 275 grams ng illegal na droga na nagkakahalaga naman ng 1.8 million kasama na ang nahuling baril sa isa sa mga ito. Sa naging investigasyon, napag-alaman ang mga
mga arestado ay ang mga grupo na nagdi-deliver ng mga ipinagbabawal na droga sa mga bayan-bayan at ang bayan ng Siruma ang isa sa kanilang target na pagdeliveran. Ang nasabing 5 individual ay mga residente ng Tinambak, Magaraw, San Fernando at ang iba naman ay sa labas ng Camarines Sur sa probinsya ng Albay. Dagdag pa ni Cladera, ito aniya ang tinatawag na high-impact operation sa bayan ng Siruma. Matagal ang isinagawang pagmamanman ng kanilang operatiba, katulong na rin ang Regional Drug Enforcement Unit. May tuturing na isa ito sa pinakamalaking bypass station na ginawa sa bayan ng Siruma at unang beses sa pinakamalaking halaga ng droga ang nakumpiska. Dagdag pa ng opisyal, ang 3 sa 5 nahuli ay dati na nga nahuli sa illegal na droga at ang isa ay kakalaya lamang wala pang 1 taon. Ang mga naturang individual ay may kanya-kanya ring negosyo sa kani-kanilang bayan na kung saan pag may mga malaking transaksyon, saka ang mga ito nagkakasama-sama at ang mga pamamaraan ng kanilang pagbebenta ay discreet. Labis rin ang pagkaalarma nila nang napag-alaman na sa 5 nahuli ay mayroong isang babaeng menor de edad na kasama sa nakipagtransaksyon. Sa ngayon, hawak na ng mga kapulisan ang nasabing mga individual at maharap sa karampatang kaparusahan. Ito pong successful bypass operation na isinagawa namin kung saan may 5 individual po kanina huli. Naging successful kung saan iskap kami ng 275 gramo ng illegal na shabu na nagkakahalagang 1.8 million. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Naga, Bombo Jeffany Marcelo nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, Philippine Coast Guard pinalawig pa yung kanilang pagpapatala doon sa mga sasakyan pandagat na lalahok naman sa fluvial procession ng 460th Fiesta Senior. Alamin natin ang update ng Star FM Cebu. Pinalawig pa ng Philippine Coast Guard hanggang ngayon ang deadline ng pagpaparehistro para sa mga sasakyang pandagat na gustong lumuhok sa inaabangang fluvial procession ng 460th Fiesta Senior. Sa kasalukuyan ay may kabuuang 48 na sasakyang pandagat ang opisyal na nakarehistro na binubuo ng iba't ibang motor bangka at iba pang maritime crafts. Sa naturang bilang, 36 ay mga motor bangka, 3 mga passenger vessel, 4 na tugboat, 4 na speedboat at 1 cargo vessel. Patuloy namang hinimok ang lahat ng mga interesadong partido na kompletuhin registro sa lalong madaling panahon upang maiwasan ang anumang issue. Nagkaroon na rin ng interagency meeting bilang paghahanda sa ligtas at matagumpay na fluvial procession ng imahe ng Senior Santo Niño. Nakasentro ang talakayan sa pagtiyak sa kaligtasan ng mga dadalo, mahusay na pamamahala sa prosesyon at pag-secure sa lahat ng mga rehistradong motor bangka at sasakyang pangdagat upang maiwasan ang anumang insidente. Samantala, sinangayunan naman ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia na hindi na magpatupad pa ng signal jamming sa panahon ng pagdiriwang ng sinulog. Binigyang din pa ni Garcia ang kalagahan ng pagpapanatili ng komunikasyon, partikular para sa mga layuning pang-emerhensiya. There's no instructions for signal jamming. In fact, it is important and imperative na signals because of emergency purposes. We need communication. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Maliban sa Bombo Network News, mapapanood din ang Facebook Live programs ng ating mga himpilan. Lalo na dyan sa bahagi po ng Mindanao. May mga Facebook Live programs din ng ating mga himpilan, lalo na yung mga Cebuano speaking. Dyan sa Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Butuan, Bombo Radio Cagayan de Oro at Bombo Radio Jensan. Doon naman sa mga Hiligay non-speaking, maaari din pong masubaybayan ang mga programa dyan ng Bombo Radio Coronadal. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you
you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan na ho ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Na sa hapon, balik na din sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa gihapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Road closure para sa mga events sa dinagyang pasado na sa konseho. Road closure naman para sa blocking maumpisa na karon lasay sa kasisidmon. Ang mga detalye sining balita kaupod sa kay Bombo Angel Tan direktamente karon sa bahin sang Iloilo City Hall. Standby kay check karon nato nila sa diligi lamang madugay. Ekspektaro na subong adlaw sa aton sining mga kabombo tagsa kalasay sa kasisidmon nga mayara sa nga pagpugok sa dalagan sa trapiko bangod sa sining paghatag sa nga kaygayunan nga maka-practice sa ila sining mga blocking ang mga nagkalain-lain sining tribo para iya sa dinagyang kagkasadyahan presentation sa palabuton sining katapusan ukon ikadua or second to the last nga Sabado kag Domingo sang bulan sang Enero. Inahatagan ililigwatag sa ka mga tribo nga mag-practice para nga mangin manami man ang ila sining tag sa iya ka presentation kag istoryahan taman bala karon pagkatapos sining balita ni Bombo Angel i-check taman kay mga pumuluyo dito ya sa may distrito sang Haro ginpabombo nila kay hindi sila kuno katulog sa practice ng tribo sa Lugnon sang Haro National High School. Standby sa aton sining mga kauturan Philippine Standard Time 1 minuto ang nakaligad sa takna sining launa. Check naton si Bombo Angel Tangel sa report. Please go ahead. Mag-aumpisa na Bombo Cham subong hapon ang closure sang daranon diri sa bahin sang city proper area bangod sa patigayunon nga blocking sang mga tribo sang kasadyahan sa Kabanwahanan. Umpisa ini siya alas 6 sa hapon pero nakabutang diri sa ordinansa naging pasar sa bahin sang Iloilo City Council alas 2 pa lang sa hapon pwede na makapatigayon sang closure Bombo Cham kay according man diri sa Traffic and Transportation Management Office mag-aamat-amat na sila plastar sang mga railings sa giban pa ng mga setup para sa pagsarado sang mga dalanon Bombo Cham kag isa pa gid diri by January 9 ang blocking sa Mania sang mga tribo para sa Dinagyang Tribe Opening Salvo. Umpisa ini siya January 9 6 PM man di ang nakabutang sa schedule sang TPMO Bombo Cham kag ang
Dinplastar man diri sa bahin sa City Council ang napasarabing schedule of events para sa dinagyang 2025 kag by January 9 diri January 10 ining opening salvo man para sa kasadyahan sa Kabanwahanan kag January 11 para sa iyasang dinagyang tribes competition. Pero with this one ang isa pagidiri ang ginabantayan is para sa ang iyasang Food Fest Bombot Siam kay tinakabutang diri by January 22 kung 22 makastart na plastar diri ang mga kiosko diri sa bahin ini siya sang 7 ka mga dalanon diri sa bahin sa city proper portion of Bonifacio Road, Azores Street, Calle Weiler, Valeria Street, Delgado Street, Isdart Street kag Mapa Street. Tubtob ini siya January 26 man abi nga food fest sa mga kabombo naton kag ang isa pa gid diri nakabutang Monday ang mga pagplastar sa mga stages maumpisa ini siya by January 13 to January 24 bombot Siam nga ti amat-amat na nga pagplastar sa mga stages sa bahin sang Freedom Grandstand, Provincial Capitol, Quezon Ledesma Street, kag Mabini, Delgado amo nang mga dates nga dapat tandaan sang mga kabombo naton kag isubong hapon magasugod na ang closure kag basi makibot ini sila ang sa opening salvo kag ang sa blockings duha lang gid ni galik area bombot Siam. Diri gid lamang sa bahin sang Freedom Grandstand kag sa bahin sang Capitol. Malibot ni ang mga tribo halin sa may Freedom Grandstand, alusot ini sila sa may JM Basa Street pakadto sa may Capitol area and then balik naman sila dayon sa may Freedom Grandstand. Carousel type ni siya ang matabo abi nga sitwasyon sang mga tribo, so hindi siya ang mga alternative routes sang mga tribo, pwede ni sila kaagi sa bahin sang Molye, Lunes Street. Pamatian tabala ang kabahin diri sang nangin pahayag ni Mr. John Eric Bon sa Honya sa atong interview. Bali ma'am ang ruta nila ma'am, alin sila sa Freedom Grandstand, maagi sila sa James Basa kag Permin Karang. Okay, so di ang alternative route sang mga salakyan sir? Same lang ma'am sa aton nga Salbo. Ang closure naton sa blocking is same lang sa Salbo. Okay. So bali open ang Molye Lune pakadto sa may Freedom sa may Capitol sir? Yes ma'am, open. Bali ang tanan nga salakyan nga magahalin sa Libertad, ma-traverse sila Moliloni, turn na right sila pakadto Quirino back to Rizal. Okay. So bali sir sa may naton, sa may blockings, duwa lang ka areas ang ma-occupy o kung pati ang Mabini kag ang Quezon natin? Duwa lang gid ma'am. Sa base sa meeting namon sa FFI, ang aton nga blocking is Freedom lang gid kag ang Capitol. Okay. Pero ang sa opening salvo sir, 4 ka stages? Hindi ma'am, duwa man. Baling ang stage ma'am, ang bali ang type sang ilang performance ang kasadyahan sa Kabanwahanan is parade type. Masugod sila Freedom tapos may end sila Capitol. Okay. Ang aton nga dinagyang tribe, bali 8 ka tribo, 4 sa Capitol, 4 man sa may Freedom Grandstand. Bali ang ilang carousel type ang ilang mga performance. Carousel type pero Freedom lang kag Capitol. Okay. Yes ma'am, Capitol. Okay. So bali ang ma-occupy nila sir nga street is along JM Basa, right and left lanes lang gid. Yes ma'am. Okay. Pero ang sa gid sir sa opening salvo sa blocking 6 PM start gid man until kaagahon na siya sir. Yes ma'am. Ang amon nga closure ma'am masugod 6 PM pero ang ilang nga permit is 7 ang aton nga permit sa closure. 6 PM nga advance kami 1 hour before para sa traffic naton ma'am. Sa sir sa opening salvo sir ano tam oras makakwan? Kay 2 PM start gid man sir no? Yes ma'am. Ma-start ang program nila ma'am is 2 PM, closure kami is 12 noon. Okay. Pero with the sponsor one, ready ang TTMO to manage gid man sang mga alagyan abi kag nakapreparar na kamo sir Bon? Yes ma'am, part sa deployment namon ma'am, may ara na kami deployment sa Lapas kag city proper area. Ma-deploy kami subong adlaw sa amon nga mga railings kag signages para preparasyon sa blocking karon sa gabi kag ang salbo naton sa Webes kag Bernes. Bombot Siam na batian sa mga kabombo naton si Mr. John Eric Bon Sohonia sang Assistant for Operations sang Traffic and Transportation Management Office. All right. Now, luyag ko balik-balikan na Bombo Angel para sa mga late tuners ang specific dates para nga matandaan nila, mamarkahan nilang kalendaryo nga sa mo sining mga inadlaw
may ara sang traffic rerouting kag ekspektaro na ang pagpugok sa dalagan sang trapiko. Una kita karon maumpisa na iniiya para sa blocking or pagpractice sang mga tribo. Road closure ang ila sini nga praktisan duha lang anay, freedom lang kag Capitol area or freedom lang ginanay? Freedom kag Capitol ni siya Bombotcham ang ilang plastaran from Freedom Grandstand. Lusot ni sila diri sa Major Embasa Street, diretso sa may Capitol ang right lane kung magpakadto ka sa may Capitol. And then after example B ang apat tribo dito ya sa Capitol nagauna ang left o kung right lane naman kung paatubang sila pakadto sa may Iloilo City Hall Bombotcham do side by side apat ka grupo hasta nga by turn inisya nila sang mga tribo man abi. So Capitol kag Freedom Grandstand hasta sa opening salvo amo man ang plastada Bombotcham. Galing kay ang opening salvo iya ma-perform ang isa ka tribo mauna gid sila sa freedom. Amo na siya Sa blocking pero, niya, para nga hindi maginutok, may apat iya sa freedom, may ara sa Capitol area. Amo na siya na yung plastada Bombotcham. Pero clarify ta lang sa IFFI ko ano ni siya ang plastada kung opening salvo if ever nga pero doon mo na gid man unahon ganay ang 8 bala Bombotcham dito sa Freedom Grandstand and then libot sila sa may Capitol para nga ti maka-perform ni sila. And then ang another naman din nga markahan sa mga kabombo naton nga dates ang construction sa extension stages sa apat ni siya ka-judging area. Pero dahil lang yun, Bombo Angel, Pizza Otso, that will be later, subong adlaw, later ang blocking. Ang opening salvo sa no? Ang opening salvo is Biyernes Sabado. Biyernes Sabado, 10 kag 11. 10 Amo ni kag siya ang 11. sa opening. Yes. Ang sa opening Now, opening salvo, 10-11, ano oras may road closure? Okay. Ang sa road closure, alas 12 pa lang sarado na kay ang program pati gayunon alas 2 sa hapon Bombotcham. 10-11 na Biyernes Sabado, opening salvo. Now, Pizza 13, masugod na construct sang mga judging area. So, may judging area number 1, why naging man dira sang may i-construct pa gid man kay may idugang sini nga duha ka stage do extension, and then Capitol area Mabini kag Quezon. So January 13 ekspektaron taman nga mangin heavy ang pagpugok sa dalagan sa trapiko bangod sa pagsugod sa construction sang mga judging area. Ano kalawig ang construction sang judging area, Bombo Angel? Talaga Bombotcham, balikan ko lang to ang sa balikan ko lang ang sa opening salvo. I stand corrected. This January 9 ni siya kag January 10. So bali Wibes Biyernes ni siya nga dates ikwenta lang klarohon ta lang. Ang sa ang sa stages naman iya malawig-lawig ni siya nga time. Ang diri sa may construction sa extension stages halin sa may Freedom Grandstand January 13 to January 24. So 11 days ni siya Bombotcham. Ang same man ni siya sa may iyasang Capitol Stage, 11 days man, January 13 to January 24. Ang iya naman iyasang Quezon Ledesma from January 16 to January 24. 8 days. So, same sa medyo uli-ulihi iya ang Quezon. Quezon kag Mabini. Quezon kag Mabini. Uli-ulihi sila ya. Alright. Ulihin ng duwa. Ang 16 to 24 gamay ni malang siya. dira ang stage. So, gamay mga chimpo kinanglan. Pero ang time diri Bombotcham is like around 1 to 5 p.m. diri ang nakabutang nila mo. Ang ano, come again? 1 to 5 p.m. ang construction time nila. 1 to 5 p.m. ang construction time. So, alauna sa hapon sila maumpisa, ma-end sila by 5 p.m. Tapos wala na yun. Exactly Bombotcham. Alright. Okay. Kayon ta, Bombo Angel, iwaton ta. Karon, may closure para sa blocking. Lasay sa hapon, Capitol area and Freedom Grandstand. Gamiton ina for blocking, for practice. Webes, Biyernes, Pizza 9 kag Pizza 10, opening salvo.
Sa 9, maupining salbo ang kasadyahan. Pagka 10, Oo, kasadyahan. maupining salbo ang dinagyang tribes at Tribes. kompetisyon. Exactly, Bombot Sham. Pero Alright. after sa January 10 bala, o kung January 9, nga iya sa kasadyahan, di ba, ma-perform sila anay for opening salvo. After sina, closure sa gihapon, bangod, miara sang blockings ang para naman iya sa dinagyang tribes competition nga mga para sa opening salvo pagka next day Bombot Sham. Amo na nga do expect Basta nga daan nga. ang tatlo ni Kadlaw, expect taron ta nga mayara sa road closure sa lugar nga iga-maximize for blocking and opening salvo amo ining area sa Freedom Grandstand pakadto dito sa may Capitol area. Ang pwede lang nga maagyan sa mga salakyan, alternate route, amo ang Molyelune area. Pugok man dadalagan sa trapiko, but anyway, sa mo na ang plastada, so dapat tandaan ni sa aton sila mga motorista, 8, 9, and 10, expectaron ta na pagkahapon mapulupinot ng dalagan sa trapiko, kag hopefully, hindi makita madismaya, ara man kung tani presensya sa aton cinema traffic enforcer, agud na mag-manage sa pagpugok sa dalagan sa trapiko gel. 153 ni Bombot Sham ka mga traffic personnel ang ara sa area para nga ti makamanage na bisang traffic kag mabantayan nila ano sa yung sitwasyon kag makabulig man sa kundi inabi ang alternative abi nga routes na pwede abi nila masuggest Bombot Sham. All right. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan. Amo man lang ni klaro, malang kalaruhan malang aton sini nga gusto. Kag mas temprano pa mapabalutan naton sini nga mga kabombo para nga malikawan ta ang konflikto bla. Way ta man na pangayo tikong kaisa hindi man manigar sa mga kabumbo naton nga nagamaniyos ang salakyan, ang iban sini sa ila, may mga ginapaminsar, madalom ang paminsaron, ang iban sini malayo ang tingin, kay may gina problema nga kung ano man dira, no? Ti dugangan pagikaron sa pagpugo sa trapiko, dugangan paginabi nga mambal siya nga ti way kuyak balo may traffic rerouting li, way kuyak balo nga may road closure. Do ginago ni magamus ni do way ni pulos do mo siya mo sina no para malikawan ta sa ton sini nga mga kabombo ginaplastar naton diri iya sa ton sini matag palamati kung ano ang plastada karon matabo pizza 8 9 kag 10 pinaka the best siguro nga maglikaw gid kita anay diri sa may downtown area by January 8 hasta iya sa 10 para makalikaw man kita sa pagpugok sa dalagan sa trapiko, no? May mga alternative route nga posible matumod, but I do believe mapuno man nagyapon sa pagpugok sa dalagan sa trapiko or sang salakyan bangod nga ti daw halos tanan sining masalakyan dito na lang na maagi. So much better nga kung may ara kamo sang transaksyon diri sa may downtown area, himuon nyo ina sa Lunes na no? Aga pa, kay pagkahapon, launa sila masugod sang hapon sa pag-construct sang judging area number 1, the Freedom Grandstand, judging area number 2, amo ang Kapitolyo, no? Stubang dira sa Kapitolyo, sa aton sini nga mga kabombo, no? Para nga hindi na kita makadugang pa sa pagpugok sa dalagan sang trapiko. Amo lang nagaling mambalaman kita ba usos Maria Kagusip nagligad lang to, grabe man ang antos tayas pagpugok sa dalagan sa trapiko. Ari naman karon, 3 naman kadlaw. Well, insindiyon lang naton ina kay ti kabahin man ini sang preparasyon sang mga tribo para iya sa kasadyahan festival, no? Kag subong man kasadyahan regional cultural presentation and of course ang dinagyang Ati Tribes competition nga kung sa diinti amo man ining naghatag sang pangalan kung nga nangin well-known nangin bantugon ang Iloilo sa bilog siniiya nga kalibutan. 17 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. May kantanan sa dinagyang celebration
sanggot sa tuanay sang kinandan iya halos kada gabi mabatian ta na ang linagumba sang bumbo, no? Bumbo hindi nga bumbo nga diri nga bumbo no, kunti bass drum iti sa Hiligay noon tawag sa bass drum bumbo, no? Ini nagapatimaan lamang nga nagasugod na preparar ang mga tribo para iya sa dinagyang Ati Tribes competition. Sadto anay as early as August, September, mga dira-dira, may makita ka na iya nga mga amat-amat na nga naga-practice sa mga dalanon. No? Pero sa mga previous years lang, plastar abi iya nga para nga ma-organize, may certain places lang agin tumod para nga praktisan sang mga tribo. Kag ang latest pagin sinibanwa is that nga not necessarily nga doon naglibot lamang iya sa mga school-based ang aton sini nga tribo, no? Pero majority sa ila dira naghalin o dira nagabugos o ramuning nagabugos ang isa ka tribo. Now, may mga pumuluyo karon sa distrito sang Haro nga nagpabumbo kay hindi sila kuno katulog sang linagumba sang mga drums kay nagapractice ang tribo sa lugnon sang Haro National High School, particularmente ang mga taga-barangay Cuartero Haro. Yari ang report ni Bombo Hana anda sa Bombo Hana. Sa report, please go ahead. Nagpabombo ang isa ka residente sa barangay Cuartero Haro nga nagreklamo man sa iya sinibiling nga ginabatsyag matapos nga hindi makatulog sa pila na kabulan bangod man sa magawod nga pag-practice o kung results man sa nga ini nga tribo sa lugnon o kung Haro National High School diri iya sa may barangay Cuartero Haro Bombo Chama. Sa interview sa Bombo Radio kay Fortunato Peria Redondo ang nagpabombo man diri nga tiigagin pahayag nga hindi na makasarang iyalawas matapos nga almost 3 months na nga sleep deprived ini kumbaga hindi sa katulog sa sulod na siya nga almost 3 months na nga di middle of October nagumpisa na ang ining pag-practice man sa tribo sa lugnon sa sulod sa eskwelahan sa Haro National High School. Ginpahayag ni Fortunato Redondo nga hindi siya katulog kag may mga boarders may hindi siya kag nga nagatrabaho ng eskwela nga kung tuligin man amo man nga reklamo nga hindi mapatulog ini bangod sa tuman nga kagahod hindi lamang ang kagahod ila dili nga nabatyangan bangod man pati pa ang ining matunog nga vibration nga kung tuligin ila ginpahayag nga maskin nagalapak kami ini sa may iya nga salog mabatsyagan gid ang pagkudog sang salog kag iya mismo nga dughan nga daw umalupok kumbaga sa tamaan ka vibration nga tugaman sa ining mga drums nga lalagpuan nga ginagamit sa ining Haro National High School. So diri man nagpalabot ini siya sang iyang reklamo dira sa kay punong barangay sang Cuartero Haro kag later on sa man isa nga punong barangay kag sa gining principal sa Haro National High School kag hambalan nga magsulat lang ka letter nga naga-address sa ISFI kag kay Iloilo City Mayor Jerry Peñas kag na-receive man ang letter sang kay Iloilo City Councilor Cedric Cabaluna nga diri man ngati ang sa pahayag nga ginapadudungan gilayon sang mga in charge diri nga mga taho sa iyang balay kag ginistorya ini si Sir Fortunato kag diri man nga kay madri ang iyang concern nga tamaan ako no kagahod kag daw gusto na gid niya magkuway actually kag ginabambot siya bago lang rin siya bugtaw sang tiyon nga pag-interview naton sa iya kay ti ang adlaw kumbaga ginaubra namin nga gabi kag gabi daw adlaw na sa ila kumbaga kay ti ang January bulan sa January from 7 p.m. to 1 a.m. ang praktisanay sa ining tribo sa lugnon kag subong gid lamang nga mga sinimana kasi malapit lang ang dinagyang festival from 7 p.m. to 4 a.m. Actually, 5 a.m. sa aga ang ining matapos sa ilaman nga practice nila. Yari bala kayo pamatiyan nato ng ining pahayag ni Fortunato Peña Redondo. Been saying it for 2 years na
deprived ka of sleep for 3 months. I mean, though, nakuan ko na ano ko na, feel ko na ang health ang health ko, ang health ng pamilya ko is really seriously affected. Like ano ang mga debatsa ninyo, sir, after nag-sleep deprived for 3 months? You get worried with your health, so kulang ka sa sleep, so you cannot do your normal daily activity. Kabataan have some problems. They feel weak going to school, and ang iban, maubra pa sila the next day, affected mo ng pag-ubra nila. No? So, bali daw ang adlaw, inaubra nila kagabi ito. Exactly. I mean, could you imagine that is muna ang katabo for 3 months. 3 months. So, mayo man kay after making some representation sa city government, sa IFFI, kag sa diri sa principal and barangay kapitan, it yielded naman good results. No? So, for the first time after so many years, diri na sila nagbalik na sila sa ilang pag-practice sa tunga sang compound. So, kagabi, wala pa naman naman siya nga tamad. Ara mangyapon, the sound is there, pero kahit hindi ang vibration, hindi mo na mabatyagan, nakatulog naman kami. No? So at least, I'm happy kahit knowing that in the next 16 days from now until the day before the Dinagyang, makatulog man kami sa normal, and hopefully also join the Dinagyang celebration. That we fully support. Yes, sir, but with this action of the principal and also from city government, hambal natin that we satisfied when ikaw, and do you agree with this na amo na ni ang alternative na hindi yung support na karon na sa high school? Well, happily, yes. Kahit the immediate alleviation sa problema was achieved. Pero as I was talking to them also, siling ko, I think the long term really to further develop Dinagyang, and I know it's already that developed, but of course there is this issue about the effect of the rehearsals during night time. I am sure kag hindi lang siguro kami dire, pati man sa with so many tribes, I think 20 or so. So you could imagine the effect sa community because I heard na may mga complaints gid man, no. So I think a long term nang mention ko man sa city government, long-term program na mugtangan gid sang lugar kung diin sila maka-practice and the proper time na sila gabi sa the normal time o sa adlaw abi, no, nga maka-practice sila, and then in a location nga ang way gid sang pumuloy, madisturbo bala. So I think they're going to think about that. No, kasi hindi lang I heard, hindi lang kami ang nagreklamo na. Nabatihan diri mo cham ang pahayag ni Fortunato Peña Redondo ang nagbobombo man na tuhoy sa ini nga magahod niya na tugaman sa rehearsal sa nga tribo sulubnon sa Haro National High School. Diri man sa bahin sa iya nga pagpabombo kasabay man diri nga nagpalabot sa iya nga complaint kay punong barangay Ronald Gallinero sa nga Cortero Haro kag gilayon madri nga ginasabat man kag gintikay man sa punong barangay. Yari pa matiyan naman naton this time mga atong interview kay punong barangay Ronald Gallinero. Actually, kahapon na kanto ni si Sir Peña Redondo, ikaduhay na ito na kanto. May dala to sa una nga sulat. Sisiling ko, ang balong ko sila. May isa di ka teachers nga, gagi-agi man sila. Ang siling ko, may nag-complain ko nga, daw hindi niya kaya ang kwan. Ang ang gahod la.
Timiyara, man nga retired teacher da, nga nagsakat, isamon, sabi ko, ma'am, kamusta da, ma'am, ang gahoda? Niya, ingod mo lang po na isang pader niya daw. Juan, daw ay naman lang sakon. Kung siguro ma'am, ay kaya maintenance, o ay kaya siguro masakit. Tingin ko sa sir niya, sabi ko daw, kuha na niyo, daw luyang iyan na kuha. Pero kinabala ko sila ko sir, tilawan ko lang, labuton ko lang sila na kung ano maayo. Tapos after a week, nagbalik di siya sa akon. Tingin ang balang ko siya na ko sir, dali lang matapos. Kuha ng ginagyang mo. Siling ko, lot-loton lang abin. Niya ba, niya, chairman niya daw, hindi ko naging kaya. Muna ang bagay sa akon. Di siling ko sir, kung hindi mo kaya, ang akong opinion, sulat ka sa City Hall o sa DepEd, kag dito mo siling ko comply na lang siling ko sa ila para siling ko nga madasig siling kong aksyon. Kag lapi, kapin pa siling ko, atong lang ginislikar mo sa kukida, ang mga contestant pag ginatago basta na ilang mga ulo abilidad hindi mo sila gusto ipagwa para base mabatian or makita mas ang iban kag ilugon man isa man ang ginatago nila nagapinsan mo ko nga siling ko ikuan ko to sila sa Haro Plaza. Yung balon ko, bila sila ko si Mayor sa Haro Plaza. Kaya sa tunga sa Haro Plaza, libre na da, may ang daan na da nga kunya gwapo. Pero problema, equipment. Sa kadamo-damong equipment. Besides that, mga sila ko si mo nga speaker o lago, may ginatago man sila ilang nila, ang mga style nila, basi sundon mga ibang na tribo. Amo lang nga nagalingin mo ng ako nulo kung paano. Yes, mumutsam na batian naman diri ang punong barangay sa Cortero Haro nga si Ronald Gallianero. So diri man sa nasambit niya ang ating mga alternative nga mga lugar nga pwede praktisan sa ining triyong sa Lugnon. Ang nasambit niya diri ang Haro Plaza which is public digit kitama pang may kintin sa Las Gym man siya nga na-mention pwede dito ang tribo sa Lugnon if ever gid man nga magahod pa gid kay as of now sa atong sikyagi na nga pagsikyaro sa Haro National High School ang tuway nga wala sa nabatian na gahod diri sa Fortunato bangod man ang daan nila nga gym sa likod ang ginagamit diri wherein nga gutok ka tama kung dira sila mag-practice kay bangod man nga may mga props na hindi sila nga nahuman apang kung dira sila nga malapit sa balay sina ni Sir Fortunato may building lang in between medyo malapad-lapad dira ang gym kag maka-practice kag maka-perform sang maayo ang ining tribong sa Lugnon. Pero na solbar na ang problema ni Mr. Fortunato? As of this time, okay naman siya kuno and satisfied naman kuno nga amo to kagabi medyo light na lang din ang nabatian niya pero karon sa gabi wala na kita kay balubong siyam kay di na wala pa. Pero sino nag-akto ang city government? Yes, ang city government sila yung ining ginapadulungan sa iya balay kag mismo man actually ang principal sa ining Haro National High School kag explicar sa iya nga hatagan lang anay tani balasang daw gamay nga allowance kasi lapit na lang man ang ining dinagyang festival. All right. Sige. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombohan na andasa sa imo sa ining follow-up report do ay gid sang solusyon nga nahimo si Kap ba. Sa bagay may punto man si Kap, may concern man ang pamilya nga nagpabombo. So win-win solusyon ang dapat sini naton diri ang himuon. Naintindihan man siguro sang pamunuan sang Haro National High School may gin pangitaan sila or nangita sila or ang daan sini nila nga covered gym mamutong ila sini nga gin
utilize, pero medyo magamay kag hindi na nila magamit ang ila sini nga mga props. Siguro sa schedule siguro hindi lang siguro pag ituon sa tigturulog bala sa mga tigulang kag sang iban sini nga pamilya kay hindi man basta-basta ang vibration tuod sang mga drums kani, no? Bisan ano lang asahi isang drums may ara gid na sang vibration nga matuga sa imo sining pagpatik or paghampak, just like sining bass drum or ining bombo nan ang vibration niya gani gabalik sakon nga dulunggan. Ano pag ginaihan kung magdungan ang mga ang lagbong, no? Engineer, ano ihan kung mag-20 ini kabilog, no? We know for a fact nga sa isa ka tribo nagalabot tag 60, 70, 80 or even up to 100 drummers, no? Sa aton sining mga kultura. For example, sa isa ka tribo may ara sang 40 ka nagauyat sang bass drum, may ara sang nagauyat sang snare, may tam-tam pa, kag kung ano pag iban sini nila nga mga musical instruments dira, definitely kung inugtulog mo madisturbo ka gid man. Ti win-win solution siguro change sang time sang pag-practice para nga kung magamit man sang guluyag nga gamiton sang tribo ang mas malapad sini nga espasyo nga sa tupad sang balay ni Mr. Fortunato, so mas mayo siguro nga i-change ang tiyempo, no? Or ang time sang practice nga hindi man inugtulog para nga hindi makatugas ang disturbo. 34 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Pagbalik nato na Banwa daw agi lang tong kayuhan kag daw kasubong nga pasalig lang ang kayuhan nga gin pasalig or gin promise or gin into, hindi man sila nga into no? Pero daw kasubong mo ning resulta karon kay sa pagpatigayon sang Public Utility or Public Transport Modernization Program Plan or Public Utility Transportation Vehicle Modernization Plan or whatsoever ang inatawag nyo sila dira sa aton sinima kabombo. Ang driver sa isa iya ka minibus or the so-called modernized jeepney, hindi na iya kinanglan nga maglagas pa sa iya sini nga boundary, no? Or arkila. Kay kung driver ikaw sa minibus, sandig sa Public Utility Vehicle Modernization Program, may ara iya sang bulanan nga sweldo ang isa ka driver. Kag lakip sina diri Banwa ang mga contribution sa Social Security System, sa ila sining health insurance, so on and so forth, no? Ti matapos sang pila ka tuig or natuigan lamang, butang naton abi na isahan ka tuig, may isa iya ka kooperatiba nga nabalahuba ang ila sini nga problema. Kag daw kasubo nga nangin domino effect ini sa aton sini nga mga kabumbo. Nga daw halos tanan gali nga kooperatiba ang problemado. Ti ang problema subong ari naman kita sa bahin sang Iloilo City Association of Drivers and Transport Cooperative. Nga kung sa diin natukiban karon sa mga driver nga kaduha lang gali hulugan ang ila sini nga Social Security Service contribution sa sulod sang anom ka tuig. Kay may driver nga malon tani sa iya sini nga SSS. Kag ang isa sa mga requirement kung gusto mo mag-loan sa Social Security System, dapat naka 36 months ikaw nga hulog. 36 months is equivalent to 3 years. No? Para nga maka-loan ikaw. Dito nakibot yang isa ka driver o ang mga driver nga kuluyag kung tani mag-loan, kiti nagapamigado man. Siya, ay hindi kami ka-loan, kay kaduha lang kami hulugan sa ngamon sini nga kooperatiba sa amon ni SSS.
balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga pahanumdum. Viva Senyor Santo Niño! On January 25, Saturday, Bombo Radio, Plazuela de Iloilo, and Star FM will give you the best and the most extravagant band competition for Dinagyang 2025. Pasigabong! A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Don't miss a chance to witness this one great musical competition and showdown. Participated by 12 carefully selected bands from Visayas. The first prize, 50,000 pesos. The second prize is 30,000 pesos. And the third prize, 20,000 pesos. An additional amount of 10,000 pesos will be given to the band with the best on-stage performance. All non-winning participants will be receiving 5,000 pesos each. So remember the date, January 25, Saturday. The time, 6 p.m. The place, Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo. The event, Pasigabong. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Viva Senyor Santo Niño! Bombo, subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia, kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Wangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalag Bombo Radyo Iloilo. Galibog ang ulo sang mga driver sang ikaw DTC kun nga sa sulod sang anong katuig, duha lang ya kabeses ginhulugan sang ila sini nga kooperatiba ang ila kontribusyon sa Social Security System. Ang mga pobre sini iya nga mga driver may pipila nga luyag kung tani mag-loan, galing iti hindi sila pwede ka-loan kay man sa sandig sa rekisito sang SSS nagakadapat nga at least 36 months ikaw nga nagakontribute sa SSS praber ikaw nga maka loan. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Bombo Jomar, please go ahead. Nagalalain ang pila ka mga driver sa modernized bus nga nagabiyahe diri sa syudad sang Iloilo matapos kag ginapayag wala pa sige hapon na kumpleto hulog no ang ila sining contribution sa Social Security System sa sulod sang anom ka tuig bumutsap no. So isa diri sa pagigangutan naton tawgon talan diri kay alias Edmundo mga anom na nek tuig naga-drive ka modernized bus halin diri sa may Ungka going to Parula and vice versa ang iya sining ruta no. Since 2019, ang kooperatibang Iloilo City Alliance of Transport Operators and Drivers Cooperative o kung ikaw DTC, ang matanda-tanda do amoning una no, nga kooperatiba ang nagabiyahe diri karon sa syudad sang Iloilo gamit ang ining modernized bus si alias Edmundo. Isa lang siya sa mga driver nga nabilin kay bantos ning mga driver sa nagligad nagre-resign na bangod man sa sining issue no sa nasambit sining kooperatiba may tandaan na tuligan ng iban way mahatag ang ila sining sweldo sa libre sakay ngati kapilaman nga gin panawagan adri sa Bombo Radio now nag-abot naman diri sa punto nga nagparapit no diri sa aton ang ining si alias Edmundo agod nga ipalabot ang iya sining concern in line sa mga benepisyo no nga ila siniya nga mabaton. Kay sunod sa natungdan, gin-preferred sini kuno ang modernized bus. Habangod nga una best damo sa mga benepisyo kang sang SSS, ang PhilHealth, kag Pag-ibig, at the same time, away na sila sang may ginalagas abi nga income o kon pick up ka madamo ka pasahero kay sa ilay ang pabiyahe, damo man o kon gamay mo sining pasahero. So steady sa gapon no way sang pagbag-o imo sining sweldo adlaw. So muna nga do nagasulod siya sa nasambit sa day nga kooperatiba. So isang nagligad sini nga mga bulan sunod sa natungdan try sila no nga ma-loan sa Social Security System kay ti sa anom ka tuig pwede ka naka-loan mo no ti sakto kina kay 3 black tuig ang naka-employed pwede ka na maka-loan ti sobra na gid sa 3. So nag-process siya kuno sa sining papeles sa Social Security System agod gumalon kiti kinungano nya man tani bilang driver nga may ginasagod man nga mga bataan kag subong ti pikado no damo sang gastuhan kag mahal mga balaklon. Nakibot ang natungdan nga agin hambal kuno siya sang empleyado sa SSS nga sining hulugan sa anom ka bulan ako sa anom ka tuig nga trabaho adwala kuno ka bulan bubutsam. Di baga pasugot no ang SSS nga i-release ang iya sining loan bangod nga ang iya sining contribute duha pa lang ya ka bulan. Kung sa diinti ang requirements sini dapat makatatlo ka katuig mo sa imo sining trabaho antes ikaw maka-loan sa Social Security System. So amo ning agin kakibot sa natungdan kag agin palabot sa iya sining opisina bubutsam kay sa baluan sini daw nagligad lang 2024. Hindi niya lang masating kung ano ito kabulan. Ano mo na kuno itong may ginhulog kung iya sining kooperatiba
nga 2 ka bulan nga contribution and the rest sini negative why sa Amerika pero sa social security system. So gipalabot sila sa kooperatiba nga tisulod sa tungdan why makulugyapon sang development. So ginpalabot man sila sa social security system kung sa diin do dismayado man sa gani kado ginapasakasasa. No, halito sa may molo, may ara man kuno sa may area sang pabiya doon dila ko gid na certain ko sa dapit. So muna ang isa sa kadismayado ga sa natungdan na kung paano nga ma-address kung tani ang ila sila nga concern kay manti isa na sa nagtulod sa iya no nga magsulod sa kooperatiba bangod sa sining mga benepisyo o galing ti sa ulihi kasubong nangin dulaan. Ang isa pag hindi ko sa dako pag Ginalauman niya question. na benepisyo, perwisyo. Ati amoged na munang tuno karon sa paghambal sa nga sining driver bumbutsam. Ang isa pa gid sini karon sa dako sining palamungkutan nun kay gaper kuno payslip nila sige didak sa SSS. Ati sa pag-check to nila do duwala kuno bulan ang ilagin hulugan ti ang pamangkot sini karon kun di nagakanto tong iban sing gipangdidak nga ginbutang kuno sa ila sa nga payslip no kay ting payslip ni gaabot ni before sa imo sining sweldo mo subong B 8 akon 8 subong at city may payslip na ti sunod sa tungdan nami man ginalantaw sa residig yung kuno payslip ti may mga deduction gani sa SSS PhilHealth Pag-ibig ti nag-abot sa punto nga malon sa SSS pero natingala sa kun nga ako nga duwa lang ka bulan ang nagsulod nga sini nga contribution. Ari plus si Elias Edmundo ang driver sa modernized bus sa may interview sa Bombo Radio. Way pa kami nakalon sa amon ni SSS. Bali sige kaltas na sa amon way islabuin sa amon. Ti nag-check namon sa SSS tapos nag-file kami sa SSS. Tapos subong way man ti order ko na no ang natabo sa amon nga gin-file sa SSS. Tapos ti subong sige buhay naman nila. Kaya klae man nga buhinan lang kami nga buhinan way yun lang naulog to sa amon nga SSS ti paano na ang amon nga beneficios per kadlaw. Bali na ako nakadugay sa co-op. Mga 6 years na. Kaya kami gidang una ang mga driver pa yung mga pioneer mga driver. So antes mo sulod scope ginpa-process ka mo sang SSS nyo PhilHealth ano? Oo, na kumpleto kami da. Benefits da. Benefits na mo no. So namin so mo nakaltasan ka mo kaduwasan wala na. Sang the last year lang na kay nag-file kami sa sa SSS, the last year kami nulugan sa SSS daw kadua lang. Kabises. Tingin check namon tanong to nga bulan na basta last year lang. Balik kadua botsin ngo duwa ka bulan no? Oo. Kada bulan Pero may payslip ka mo. May payslip kami. So anong payslip nyo gaper subong may deduction? Oo, may gaper ng kada buwan na sang bulan sa bulan nga buwirina na mo na buwan gid na nga mo ni SSS. Ang latest lang sa lang. Subong sang December. No? Oo. Subong ang subong naman nga December daw January na buwan. Pero kadya December lang may buwan pila. Uy, subong nga December, subong nga January nga sweldo namon. Amo na mabuhay ng aperang December. Sang November na buwinan. Pila? 400 plus 495 kada sweldo na kada bulan no. So ano tani importante sa inyo kung updated inyo sa ning SSS ni Sir How? Di importante kiti pwede kami ka loan. Ang iba nag-loan na why hindi kami ka bayad sang loan namon kay ti why nila na why lagi na bayad na nanto na remit nanto sa SSS. Di kada sweldo na buhay nila. So baling inyo lang kung paano nga ma-address nila palabot na ni sa management? Naambala na namon sir pero ti daway man. Ting gusto namon ang amon nga SSS to. Sa SSS man tani nga tani anon Manila dang ginfile sang tao nga kaso sa ila para madasig-dasig man para makabayad man ang company namon sila. Pakasaw na kamo ni? Oo. Saan ulang? Sang last year pa na kami sir, isa na ni katuig sa Marso. Nag-file kami sang kaso. Okay. Nawagan mo na lang ba sa co-op nyo?
Ti sa co-op nambala naman na namon sir nga i-update nila mon nga SSS ti daw ay man sa bungog nila. Ti nga mo nya tani mapalambot man sa SSS nga anon lagu-lagon man nila nga amon nga ginfile nga kaso useless man Japon to nga ano ti sige kaltas nila sa amon ti nagwa namon ni kon sige buhin nila sa amon way manggali ginarimit sa SSS. Pila ka mo bilaw driver sini gani liwat? Apektado? Limitan? Tanan kami di sir eh. Tanan gid no? Oo. Iba na kalon man? Ang iban sir way gid ah. Adungan makamugali. Oo. Sige. Pila tani ang malo nyo kun ano haw? Depende sir sa amon eh kay ti way pa may kalon. Kaya ano pag loan may way ni nulugan na mo ni SSS. 13 man nyo, okay naman. Okay na nga mo 13 man, isan gamay-gamay lang mayara. Kuti ang SSS lang tani namon man ginano namon kay ti sige ulog namon sakit na ang 495 mo. Hulog lang galimunaw. Ulog lang ang ulog, way man gali remitan sa SSS no gwa namon ni. Galimunaw lang. Limunaw lang. Dili nga kadtong 490 na. Tiambot sir, way ko balo kundi kadto na. Si alias Edmundo. Isunod sa natong daan, ang iban sila ng mga driver na nakapanig-up na to sa ginload to sa SSS. Sila yati, way pa ka ano-ano ho. Kaya pa sila kumpisa ka loan bubutsam. Sa abahin karon sang mga driver sa nasambit sila ng kooperatiba. So, pakigangutan naton dali karon ang nasambit sila ng kooperatiba, no? Kung nanogin man ang status sini. Sa persona dali karon ni Cecilia Cartagena, no? General Manager sang ikaw DTC do ikatatlo na ni. Kay una to do si Rizal Lalido, tapos may ginbuslado bang isa, tapos amo ni si Cecilia Cartagena ang nagapungko karon nga General Manager, no? Sunod sa natungdan, may tinuoy gid man gali nga wise sila contribution during COVID. Sang 2020, 2021, pero na-mention din naman do 2019, 2020, kag 2021. Now, nga atuig, nga ti bangod sa COVID-19 pandemic, away sang trabaho, may lockdown, kaya mo na ang apektado ang ila sila contribution. Pero sa tungdan, after sang doon nagaganagan ang epekto sang COVID 2022, at 2023 kag 2024 agin proseso ang ila sila karon nga ining ila sila contribution sa social security system kag sunod sa tungdan unaway naman kuno sa problema no sa mga driver sa subong kung ang contribution nila ang pagistoryahan kay process na sang ila sila karon nga opisina nga subong sige na kuno ang hulog kag sige na ang ila sila karon nga contribute sa bahin sa social security system diri bubutsam only kat abulan to naguntat ko no bangod sa COVID-19 pandemic apekto away sa trabaho may lockdown so muna subong nga nag start naman no ang ila sila karon nga contribution diri bubutsam pero may mga gano di pa klaro kay 2022 duay na karon sang epekto ang COVID-19 do nagbalik na sa normal ang na-mention din ni ma'am 2023 kag 2024 nga gin-process ko nila liwat kag agod ka update no ang ila sini karon nga contribution sa bahin karon sa social security system babusa pare blang kabahin sa kabusan nga pahayag ni Cecilia Cartagena. O tapos na-updated na kay gin-update ko na to. Ay, may na mo past due. Tisiling ko, ang current, ikwa na ninyo, tagain na lang ninyo kay requirement, mandatory. So, update na sir? Ano natabo sa SSS ang mga drivers kay sunod din sa nagpalabot na concern sa driver do
kaduwala ko sa malhugan ang isa sa interview namo na anong nakatuig ko kaduwala ko malhugan ma'am anong tabo ni Ano pagkakatuig na kay 2018 nag-umpisa ang co-op, wala pa ka-operation gani mong. Di 2019 nag-COVID pa, kag 2020 may COVID pa sa 2021. Di ano pag-ano miya na kay bag-o pa lang ang co-op na nga nag-operation sang 2020 to lang guro pero kay balaan mo nag-COVID patamong TY man operation gid mayo kay naga-lockdown to, di ba? Oo. Oo, tisyo subong 2023 gipa-update ko sa akon nga HR kag 2024. Amo naman lang na. Updated na. Pero hambal ka driver nga last year may 2024 na kuno sila nakabaton nga may ginhulog sa ila kaduha lang ma'am. Ti biri pa yon nila di ang in charge. Actually kon hambal mong updated duay na problema subong. Na ano na mong for those nga may SS nga number kay ginapangayuan na sila sang SS number nila if they are employed from other company. Pagkatapos niya gina-update na dira sang amon nga opisina idason nga gina-continue ina. Silingon ang sunod sa sweldo nila maano na ni ka-contribute na ni sige na ni. Oh, kag i-remit na yon dito sa sa SS. Kay budlay naman nga hindi mo pagremitan kay balaan mo kuan ina mo compulsory mandatory na dapat gid. So walin pagpungko ko it has na state na. Amat-amat. Okay. So may mga baka driver kati ko di kami ka-loan kay duha plamon kin baydan sa duha pala kuno ila kabayad ma'am sila contribution. Sige makadto sila di sa office i-verify na nila. Open man ang office di. Kay kung may kakulangan pre-ari man ako di nga magbulig sa Si Cecilia Cartagena, Babutsam, General Manager sa ikaw DTC. Ang lockdown daw portion malang ang gina-lockdown sa madumduman ko. Pagkatapos regarding sa biyahe daw ilisipon man lang ang nagabiyahe pero may nagabiyahe. So basulon ta naman ang COVID sa nga mo sadto iya nga tiyempo kag amo lang nang irason ta hindi na niya problema sang mga driver. Problema niya sang mga nagapadalagan sang kooperatiba Bombo Jomar. Kay kung wala sang problema tani nakaloan ang mga driver ugaling kay kung wala iya na minsan nga ang driver pwede makaloan or ginkinahanglan sang particular abi nga driver nga magloan dito kag wala iya matukiban nga kaduha pa lang sila gali iya hulugan sang ila sining kooperatiba nga kuno sandig sa ila nga pag-insindi, sandig sa kooperatiba nila, sandig sa ila sining nga mga payslip on time ang paghulog kag sige-sige ang paghulog or hatag abi sang ila sining nga contribution nga kada bulan nagabalor sang 490 pesos. Joms, Bombo Jomar. Kaya mo na, kung why kuno sila to nag-attempt ka mag-loan, why sila baloyan at kaduwa pa sila malugan. Asang co-op, no? Babutsam, ang ila sila karon niya contribution sa social security system. Si balon tara ni karon ang latest sa CSSS. Kung anong status sila kay do na case. May again pilas lang ang complaint na kung ano ang mangin akto sige no sa ila sila karon nga problema. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa, no? Balak lang guro battery. Basi kulang lang battery. Anyway, last quarter of 2022, hindi ganing last quarter sa 2022 no? Basi isa lang ako. Middle of 2022,
nag-clear naman ng tanan, ginpanugutan na nga makabiyahe, may mga face mask, may mga 1 seat apart, so on and so forth, nga ginpanghimo kita. So, may operation. Kung may operation, syempre, may kita. Kung may kita, therefore, dapat may ara sang ginahulog sa mga monthly dues sining mga driver. Hindi kita iya magpati sa aton sining mga kabumbo nga sa 2023 lang nadula ang COVID-19. No. Ara gyapon tubtub subong ang COVID-19. Ugaling do kasubong iya banwa nga nalampuasan na ina sang tawo kag ginakabig nga ordinary nga trangkaso na lang na sa aton sini nga mga tagpalamati. Ini makugusto nga magpadalom pagid sa COVID, ginhapawan ko lang galing kiti. Hindi ko naman gusto pag i-mentionar kung tani ang COVID. Kay ugaling, sus Maria kagusip, ang COVID naman nabangdan. Just like sadto anay, nga awala ini nga na-delay ang project sa pag-construct sa amo ni bangod bumbutsam sa COVID. Kay hindi sila kuno kabakal sa materyales, kag kapadala diri sa aton, kay may COVID, ginago. Buwas bala magprograma ako di bisan paos ko, rason ninyo naman ko nga bangod sa COVID, why ni matigayon, kay pang lapdusan ta na lang kamo dayon. Makabig ta na nga minango nga klase isang rason, kag duway na gid iya sang puluton nga rason, irason mo ang COVID, tapos na to, nagligad na to. Nga as early as 2022, may operation na, may biyahe na, may income na nga wala gyapon mabayaran ang contribution. Amo nang pamangkot da. Kag kumo open kamo sa inyo sini nga mga tinawo, sa inyo sini nga mga driver, sa inyo sini nga mga empleyado, open kamo, kun open kamo, daw kasubong iya nga ginbutigan nyo sila. Ginbutigan nyo sila pinaagi sa pagbutang sa ila sini nga payslip. Nga sige, continuously nagabayad kamo sang monthly dues for SSS, and yet sang gin-check sang driver sa SSS mismo didto kag nag-appear nga sa anom ka tuig nga nagligad kadua lang sila yahulugan sang ila sini nga contribution. So, is that transparency? Is that makabig bala naton nga bukas man ang amon sini nga talatapan sa aton sini nga mga kabumbo? Kung nag-attempt nga mag-loan ang driver kag napaslawan, kag kasubong nga nakabatsyag pa sila sang pakadto pabalik nga do gin pasapasa sila, kag willing man lang gali ang co-op nga magbulig, nga nakalabot pa ang co-op or ang driver rather sa bumbo. Hindi bla? So, di nagakadto ang kuno ginahulog ninyo nga monthly dues para sa mga drivers nyo sa nakaligad sini nga mga tinuig. Aber, palihog lang ko da sa mga drivers sa ikaw DTC, palihog ko da check sang plastada karon sang pagpangabuhi sa inyo sini nga mga officers. Base may bago sila nga second hand nga slakyan. Hindi bla bombo Brennan, engineer. Base ang bata may Inmax na. Inmax kid ba? Pwede i-rocks lang ay. Depende. Base ang kung sino man dira, base from Android, ang iyang cellphone, Android sadto, base kung subong naka iPhone 60 Max Super Pro XXX, ngaway pa nakagwa ka modelo, bombo, Brinan. Fully paid. Amo na dapat kay sugpon gid mo. Amo na ang bako nila subong kung mag-brag ka sang imo sini nga cellphone, mambag kabi nga ang cellphone ko is isa ka smartphone or ang balon ta nagilang mambag kabi nga ang cellphone ko is butang tabi Samsung S23 subong latest Ultra. Fully paid. Di pa mo ka pa na mo Renan. Mambal ka pa mo yung ang akong cellphone is iPhone 16 Pro Max
1 terabyte fully paid. Pero perde sila sa akon mo Brinan. Hindi ko lang yung pagambalo ng brand sa akong cellphone, pero duwa ako nga bilog cellphone, pero wala ko niging bayaran. Wala ko manigin pangutangan. Kay ini, ginhatag lamang. Oras sa Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time. 7 minutos na nakaligad sa takna nga lastos ni umang kinanglan nga magasto gid engineer no, para nga maka-cellphone ka sang mga high-end nga cellphone. Ang inyo sini nga himuon, hulat lang kamo. Sa buhay nyo ang kanta ni Ice Higuera. Pagdating ng panahon. Pagdating ng panahon, basi may mga mayo dira nga kabubuton nga daan ang ilang cellphone, mabakas na bago, ang daan nila yatag sa iyo. Standby na sa kapo lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 5 to 11, 2025. Songs that are largely from the past millennium will be yours sa sining weekend. Kaupo ng retro band sa concert at the plaza. Kicking off alas 6 ang gabi sa Enero 11, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 12, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang needed grace and strength agud atubangon ang mga challenges sang tuig 2025. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains,
prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapon na sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army, rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Paano ba lang makaligaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan.
Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban.
Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kung anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agod malikawan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon gid sa inyo mga kabombo. Yari naman kita. This is Tita Regine. Mayong hapon gid sa inyo tanan and welcome sa kahapon lamang program. So ano lang, no, isa nagali kasi manang nagligad sang nag-New Year kita. Kay Wednesday man ang January 1 and today is also a Wednesday, January 8. So kumusta ka mo? I'm sure naburubugnawan, no? Ang kalabanan sa aton kay ti nag-ulan-ulan since last night and then today. But sige lang, nami gani kung after sa mga mainit man nga mga panahon, nami man no, nga maka-cool down kita sang maulan-ulan naman. Pero gauntat man niya, tulot-aliti lang. So, just perfect, no? Sa aton nga pagpabugnaw. So, good afternoon, gid sa liwat sa inyo mga kabombo. Ginakumusta ko gid kamo, kung diin makamuso mga bangin sa kalibutan, ari makamudiri sa syudad o kung probinsya ng Iloilo. Hello! And hi gid sa inyo. And if ara kamo sa lain nga bangin sa Pilipinas, I hope you're enjoying your stay wherever you are. And of course, syempre, ang aton nga mga OFW sa mga letter senders nato. Nagapabatsyag naman sila. Thank you so much gid sa inyo. And to those nga luyag man nga mag-share sa ilang mga inagihan sa kabuhi, something significant that happened, something that you cannot forget. Sa natabo sa inyo over the holidays, paligid nga ma-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat and ipadala sa kahapon namang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And kung lapit lang gid man kamo diri, lang kamo sa may street proper, pwede gid no nga makalakat-lakat or one ride away, dulong na lang ninyo personally ang inyong mga stories para sa KLP. So, welcome again. This is Tita Regine. Ari ato nambahanan para sa inyo tanan from Jonel Gavin Bilanggo. Good afternoon.
sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapingingan, di makatawid sa malawak na lagusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig na magsan ang umaga. Di makahinga, di makatawid at bilang ko sa dagat na apoy. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon mo ako, iahon mo ako, iahon mo ako. Iahon mo ako, iahon mo ako. Bilanggo from Jonel Galvin. That's the theme song sa ating drama Kadahapon Provincial Jail. And it comes after Tuyang Ermitanya. Tuyang naman is after KLP. Well, hello and good afternoon. Alas 2:30 ang ating oras. This is Tita Regine. Kag mag-start kita basa sa mga kasaysayan. Ari diri ang sulat ni Lola Neni sang 3rd District. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kasubong man sa katapos ang Bombo Radyo. Ako may kahapon lamang nga istorya, parte sa kay Mariposa. Nga sa kanami maglupad-lupad, pakadto pakari sa balay sang tawo, kung may kinahanglan, kung ano lang da ang mga bagay nga makwartahan. Kung hindi gani mo kwartahan, kag hindi matuman kung ano ang kinahanglan, ato na ang panugod himo istorya. One time, nanukot ako kay Mariposa, kay may hulam nga bugas sa akon. Nagbalibad siya, nga wala pa, kay may sulokton pa siya gani kuno sa kay Kwan.
Hindi lang pagbasaha ang name, ha? Ti may hulaman gani si Mariposa sa ako niya kwarta. Nabatian sang bana niya. Nga, tiyay, ang cash mo gali nga utang, saan mo ako bayadan? Ay tinabatian gali sang bana niya, ang paghambalanay namon. Tigintawag si Mariposa sang banaya. Dalian ay di. Pagsulod siya, nabatian ko gid ang paglagpak sang guya ni iyay. Pagsunod nga adlaw, nagkadto ako sa balay nila, manukot naman tani. Amo man ang pagsampot ni Mariposa nga may ginalukdo nga bugas. Pasalamat tani ako kay may bugas na sila, ugaling naghambal ang bana. Ay, di ba namin ang ginambal sang bana, so hindi ko lang pagbasahon. So naglamho ako, kaya bi ko lahugi lang ato sa asawa niya, ay gali tuod ato. So nagpauli na lang ako, kay nag-away naman sila yung mag-asawa. Ay gali, Tita Regine, style lang nila ang away-away, agad hindi na sila pagsukton. Isa ka bes, nagabot magulang ko halin sa city. Di syempre, hidlawanay kami nga mag-utod. Sadya-sadya kami nga duha, kapin pa, ugdanay sila sang bana ko sadto sa motorboat. Sang una, pag sa aga, nagalagaw-lagaw ako upod ang bata ko. Or pagkaaga. So, ginsugata ako ni Mariposa. Bal niya, anong ginkutso-kutso nyo? Ano ang ginpanglibak nyo? Saling ko, ano? Hala, yagid ako yapilit nga magsugid, Tita Regine, kung ano ang ginkutso-kutso ko. Ano gani? Di naglibog naman ang ulo ko. Kaya wala man ako sang may nadumduman. Tiambal ko, wala man ko sang may nadumduman. Ay, nagtalikod lang ko. Nga galibog ulo ko. Kaya may ginhambal naman siya. Nga hindi manami. Ay, wala gikuya may nadumduman. Sang ulihi, hindi ko mahimos. Nanugid ako kay nanay ko. Balaan mo ni. Bal niya. Si Mariposa. Kag si lala mo. May relasyon. Hindi kagid maghala panugid bisan kay sino. Ti kundi naghipos na lang ko natingala lang gid ko nga sang una mag-abot ang tiyo ko. Amo ini siya ang ikatatlo nga manghod sa nanay ko. Kadulong kwarta nga parte sang sakayan. Ti company ini sila sa negosyo nga sakayan. Ti may dala pa gid ang tiyo ko isda. Nagasuhot sa ilapunot. Kadalag ko nga tulingan. 3 kilo guro ang isa kabilog. Tisang wala pa ako kabalo sang relasyon ni Mariposa kag ni Lolo. Ginatawag ko ni Lola kag Lolo. Kadto di kuhaa ang isda mo. Ay subong wala na. Si Mariposa na lang ang gabit-bit pa uli. Nakita ko sang maglagaw ako sa bintana namon. Kung magkadto ko sa ila ni Lolo, isa na lang niya kagurot ng isda nga sinabawan pa ina, matilawan ko. Tisad to isagid na kabilog, sabawan ko ang ulo sang isda. Ang ginurot, ginaprito ko. Ang iban, ginabulad ko. Kaysa pagkadako, abi? Sang ulihi, nagpauli si Lola sa lugar namon. Sa balay namon nagtulog. Kaya wala siya upod. Tita Regine, ang ininga part, hindi na pagbasaha. Okay, sige. So, pasensya, mga listeners, for my eyes only. Sige, sa pagpadayo naton. Tungod ako man ng isa sa balay, upod ang bata, diri si Lolo ko nagtulog. Dapatay istoryaya, sang inagihan niya sa kabuhi. Bugtong lang siya nga bata sa uma, nga sa asawa sang tatay ni Lolo, gani malapad ang iyang panublion nga duta. Pero wala siya nagsalig, malapad sang duta iya, naghimulat gid siya. Bisan madamo siya sa kayan dagat. Tubtub na labutan ng istorya kay Mariposa. Gali, si Mariposa kag Banaya, ginpatulog ni Lolo sa balay nila diri sa uma. Kay nagpauli sila Lola kag Lolo sa balay nila. Naghulam sila ni Mariposa kag Banaya kay Lolo humay. 3 kapisang nga humay. Bale, 5 na katuig. Tibisan isa kapasi, wala sang ginbayad. So amo galiin na ang ginhalinan. Sang ulihi, nagsugid si Lolo sa akon, nga ginsukot niya si Mariposa, wala ibayad. Ti, ano na lang na, manuhan ta na lang na.
Hambal ni Lolo, ting iyaya ni Lolo, lahog lang tani niya ato. Sa malain nga palad, sang wala si Lola, ay ginkadtuan si Lolo sa balay nila. Ginhagad si Lolo nga makwan sila. Hindi si Lolo, nahadlok si Lolo, basi maabtan ko sila. Ako man lang isadaan ang katupad ni Lolo nga balay. Pero mapiliton si Mariposa. Luwas sa sina nga paagi lang, or luwas sa sina nga paagi lang si Mariposa makabayad, ay gali, blackmailon pagid ni Mariposa si Lolo. Pero si Lolo hindi mahimos sa natabo sa ilan ni Mariposa. Ginsugi dayon niya kay Lola ang ginhimo nila ni Mariposa. Kag diri pa sa panamalay ko, ginhimo ang katuntuhan nyo, ang pangakig ni Lola. Wala, kay basi abtan kami ni Neni. So ako sina ang gintumod ni Lolo. Din ka mo nagkwan? Dito sa babaw bukid. Ay abaw, kabatuhan na da. Hindi man, kay sa idalom. Sa idalom batuan kami nagkwan. Ay doon nahamot mga sang istorya ni Lolo ko. Neni, balya nakita mo si Mariposa, may dala nga isa ka baso, ginamos, paaman ato, kay nangayo pa ginamos nga tabal. Ambot, hambal ni Lola. Kung kaatubang ko si Mariposa, hindi ako katika ba ko sa pagsukmat sa iya. Kung magtalikod siya, didto ko na siya halahambal. May kung ano nga bertod ang ara sa iya. Si Mariposa nga ini, nagdako sa tiya niya nga dopim, so amo ina nga ang amo gali ina ang iya ginakabuhi nga palangitan-an. Bisan sa iya kabataan, amo man sa gihapon. May ara siya bata nga 16 anyos pa lang gani, 3 na ang bata nga ginabaligya. Uy. So may ara man tani nga tawo nga magpormal sa pagpangasawa, apang kung hindi ini siya makakwarta, idiyahan niya gid nga magbulagay. Di balik tagali isang una nga nagabiyahe pa ang bana ko. Ginsugo niya ang iloy ni Mariposa, ugangan niya. Ibaligya ang underwear niya nga wala pa kuno magamit. Hindi ko magbakal. Tinagbalik pagidliwat si ugangan niya. Kay may ara siya nga moskitero. Ibaligya sa akon. Bag-o pa si Lolo nga istorya. Kadtuan ko kuno agud makita ko. Ti pagkita ko balaan ko na nga used na parato lang, 50 pesos lang. Hindi man ko gihapon magbakal. Nagapakitluoy kay wala gid sila bugas kag sudan. May ara man ko sa balay, sabat ko. Sige lang, bal niya, kay kung may kwarta ko, bawion ko lang ina sa imo. Tinaluoy man ako sa ila. Ginbayaran ko na lang. Ginpadala man nila ang moskitero. Wala gani 3 minutes, ara na si Mariposa, nagsunod sa akon. Bawion ang moskitero. Kay nag-away si mamaya kag banaya, nga ako no, ginbaligya sa akon ang moskitero. Tiambal ko, ibalik ang kwarta ko, kay ibalik ko man ang moskitero nyo. Ato ay, gaaway naman sila mamaya. Ibalik lang ang kwarta ko, kay ibalik ko man kwarta nyo. Hindi, balaya ako interesado sa moskitero nyo. Hindi ka interesado, hindi mo pagbalik moskitero, andaman mo lang, kay banahon, may imo kagid. O hambal ni Mariposa. So isa ka bes, nagpanindahan ako sa isa ka sityo, nanindaman sila. Pero, nag-una sila nga mag-asawa pa uli. Pagabot ko sa balay, tapos hindi para ko ang kanding ko, wala na sa ginhigtan ko. Abaw, paano ang 14 kabilog nga ubos gid kabuhi? Dugay-dugay, ara na si Mariposa. Ginpangita mo ang kanding mo, hambal niya. Ato ay, nadakpa namon sa balinghuyan kag kadyos, ginapamali nila, balaydan mo ina. Siling ko, balilolo, sige baydan ko na kung may kwarta ko. Wala pa di si G. Tipagabot lang ni G. Tipagabot ni G, nanukot dayon sila. Hindi ko magbayad. Kamu nga duha naghala pamali isang balinghoy nyo. Hindi kay kanding ko. Ay, hambal niya. Paglabay ko da kaina, ginasugos ang banayan ni si Mariposa nga balion ang balinghoy. Bisan sinong pamangkuton nyo, hindi magbali ang kanding sa ibabaw, kundi sakyan sang kanding ang balinghoy. Agud malabot niya ang dahon.
Ti agbali isang balinghoy sa idalom, hindi sa ibabaw. Nakita ko kamo nga duha. Bal niya pa bana mo, bali. Ti, amo man ang pangbali ni Mariposa sa ibabaw ka Diyos kag balinghoy. Hindi gid kuya magbayad. Mo hindi gid magpasubali si Mariposa. May tinda sa malapit balay. Nagkadto man kami didto. At tuman sila nga mag-asawa. Ginambala niya si G. Damo pa bitaw. Amo man na nga hindi magbayad asawa mo sa perde sang kanding nyo. Pabayadon mo ko. Sabat ko kay kamo man nagpamali. Sobra na nga paghingabot sa akon. Uy, naghala singgitan. Ginbuyayaw niya ako nga blanka. Balos mo ko sa iya nga gapahingabot sa akon nga blanka. Ay ti, dayon palapit sang banaya kay kun gaarak sa babaya ang hindi manami nga mga words sa akon, tiyamba ko sa waya tong asawa mo. Tiyamba sa bana ni Mariposa. Pagkaaga abta na ako, may supina, husayon ang gamunamon, way kumahadlo, hambal ko. Tuyo ko nga pakahuyan man siya, bukaron ko ginamos niya, apang kadtuan ako sang nanay ko. Amuman ang ugangan ko nga babae, bal nila nini. Magpakumbaba ka ni. Balaan man ang sang halos tanandi, nga amuin na sila katunto. Gani, magpakumbaba ka na lang. Basi ano ang matabo kay lolo mo. Amuman si ugangan ko nga babae. Anad na sila sa pasikot-sikot sa binutig, kag panunto. Naluoy man ko sa nanay ko, kaglabi sa tanan kay lolo ko. So ginhusay kami. Hindi na lang kuno ako magbayad sang pierde sang kanding ko, pero pangitaon niya gid kon sino. Ang ginpangblangkan niya. Kaya sabat ko, pasensya tiyay, sa kaakig ko, nahambal ko sa imo yadto. Ang ginaboy mo man, no? Nga may istorya sa iya. Pasensya lang ako. So ano pa, bisan sakit sa buot ko sang natabo. Pero ang gaba ara sa nakasala. Pinagkumustahanay, nagpinatawaray, pero ang tawo nga malain kag manugtunto, nagahimo sang hindi maayo. May gaba gid nga matabo. Wala madudla si Mariposa. May ginpalapta naman siyang istorya. Sugid nga nadula kanding nila ni Kwan. Kwan na lang tawag ta sa nadulaan. Ginbaligya gali nila siling sang nadula, siling nga nadula. Ginbaligya gali. May fiesta lapit sa amon. May bulang sang desperasang fiesta. Pero pag abot mga alauna siguro, gindakop ang manugbulang. So naguntat ang bulang. Nagpalapit sa akon si bana ni Mariposa, ang balyaday. Pautang ako gani sigarilyo. Kipautang ko man. Pero doon na batyagan ko nga hindi naman inikabayad mo. Pero kinpautang ko man. Hambal ko sa bana ko, pauli na ta. Hindi, nalang ta magkadto sa baylihan, magbaligya. Gamay na malang inibaligya ta. Sa malipot nga pulong, nagpauli kami. So lamang langgid kami kaabot sa balay. Nagpahuway-huway. May nagsunod nga tao sa amon. Nanugid nga patay na ang bana ni Mariposa. Anong natabo? Sinong nagpatay? Pamangkot namon nga mag-asawa. Sino pa abi? Bantog man nga kawatan. Tawgon ta lang kay blank lang. Gamay lang nga tawo, pero patay man ang dako-dako nga tawo. Amo na ang bagay sa imo. Kamu nagbuhat, ako ang pasibanggan. Hambal sa nagpatay mo. Ay gali sila man lang gali nag-ihaw. Barkada sang bana ni Mariposa, kag barkada nila. Nagbalik sa pensar ko. So madula ang manok ko nga sulog, isa lang gid to nabilin, isa kamo nga. Kanding nga inangan, ti amo lang gid to ang nabilin. Ginatagan niya ako, bana ni Mariposa, day, bal niya, hindi lang anay pagdakpa ang manok mo nga sulog. Kay ipakupa ko pa sa manok ko. Ari itlog tangka, pauli-uli ginhawa mo. Agudali ang pag-ayo mo. Kay sadto bala, bag-ulang ko magwa sa hospital. So mga isa gid man kasi mana, nagligad. Tingin pangita kong manok ko, wala ko gid makita. Bay ilang ni, kung nadula to ang manok mo, kung ano ang gulot sang liog sang manok mo, amo man ang paggulot sa tao sa liog ya, agud mapatay. May naghambal, no? Tisinig ko sa kaugulingon ko, ay, wala si Mariposa kabalo, nga ba, nayagali ang ginamaldisyon niya?
So si Mariposa gali naghambal. Abi ko madudla na si Mariposa sa ugali niya. Wala man gyapon madula ang pagka-Mariposa ya. Manuglibak pa. Ito yung babae ko no, nga tahangipon, blank, hindi mayo nga babae. Ako ina ang ginapabati-batian niya. Bala mo tita, gapamugon kami sina, gabot humay sadto. Iya ina sang lolo ko. So samtang gagabot kami humay, ang baba ni Mariposa, puro panlibak. Kagpakalain sa pareho ya. Amo inisikwan, kay gatuparay kami, no? Pag naugot ako sa pagpamati, isang halay libak sa kapareho ya. Ninsugpunan ko man. Ayo gali, ang ipon sang iban gani, gali lipid sang kaikiton. Pero bisan di ilang kapahalid, agod makabayad utang. Kag bisan isa ka gantang bugas, pwede na maghayang, kay may ara man gani, nga siya, gid, ang ginang istorya. Ay hiligid ko no si military, sang cute nga babae. Oo man, sugpon ko. Kung mahubog na sila, ay ginakwa na sila sang kabarkada nilang ila ginahimo. Timinabatian gani ako nga sa apat sila, manami gidya si Blanc magmaneho. Ati man, wala na maghalatikal si Mariposa, hasta maghapon. Bisan anon mo gali ang tawo nga ang batasan, hasta magtigulang amo gyapon. Ay, ambot na lang. Tuwasta na lang diri anay, no? Tita Regine, kay konsigihon ko ang pagsaysay sa ugali ni Mariposa. Masanag lang ang adlaw, hindi ko matapos ang pagsulat. Salamat gid sa pagbasa mo nga ini. Ang tagpadala, tawag lang kay Lola Neni, sang 3rd District. Wow, ginsulat siya pati end of time sa pagsulat, 1:44 a.m. So which means, sagin pula 1 gid. So siguro, wow, sige-sige lang gina pagsulat mo, no? Kay basi, samta nagasulat ikaw, nagigil gid ikaw kay Mariposa. Ay, by A na lang da. Ay, manasang may ay maayo nga igabilin sa aton nga pagpangabuhi. Pabay na lang da ang mga kung ano-ano nga mga chismis. Kung hindi ka kasaho, walk away lang. Hindi gani quiet ka na lang, no? Natanles nga kung ginahingabot ka gida, lain na iya nga istorya, pero kung pwede pa lang, no? Paiway na lang. Ay, nako, do ka marites, gid, no? Sa ating nabatian sa sininga hapon, but anyway, I'm sure nagapautuwas lang man, ining si Neni isang 3rd District. So thank you so much gid sa imo Neni sa 3rd District. May inalanda si Mariposa. Oras naton, it is now 2:49. Magapanabalik ang KLP. Pagkatapos lang, isang pila kami importante ng mga pahibalo. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabilin ang katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo Diri sa kahapon lamang programa Kabombo, it is now 2:53 in the afternoon. Do mga 2 days ago, ginbasa nato ang sulat ni Inday, no? Sang Iloilo ato ba lang menopause siya dito sa Singapore. That's why naka-early siya, no? Nga ginpapauli diri sa iyang employer. Well, may follow-up story lang siya sa aton diri, no? Kag may gamay lang siya nga reaction. Sige, basahon nato nini, Dear Tita Regine. Tawga ako kay Inday sang Iloilo. Antes ko sugdan ang sulat ko tita, kag sugpon sang sulat ko kagapon, giginbas. Ay kahapon lang to gali. Sorry, basi ko na confuse ako sa isa pa ka letter, no? OFW man. Anyway, so kahapon nga ginbasa mo, maayong hapon lang ha sa tanan nga KLP lovers tug sa imo man tita. Tita Regine, sugpon ko lang ini sa akon nga sulat kahapon. Antes ko magpuli, nag for good tita, halin Singapore, okay kami sa mga amo ko. Nangayo ako pasensya sa ila, kag no regrets ako tita, nga nagpuli ako. Subisan subong tita, may communication pa kami sang amo ko. Naga-email ako sa ila, naga-greet sa birthday nila, kag New Year, kag hoo tita, tama ang pang-pronounce mo sang name nga Viraj. Ginasenda nila ako sa pictures nila tita. Subong Tita Regine, okay na kami. Nakatapos na ang subang ko, kaya nag-teach na siya sa Manila. Kay teacher siya tita. Kag wala na kami bata nga nag-eskwela. Ba, tawhay na gali no? So ang bana ko Tita Regine, isa ka Grab driver. Kag sa katapusan sa January, mapuli ang akong subang kag mapaburakay kami tita. Ay wow! Sagot sang subang ko, amon nga lagaw ni tatay niya. Ako, tita, subong, ari lang sa balay, kag samtang nagapamati ako sa KLP, nagapamanahi ako, nagka-cross-stitch ako, tita. Kagasa na lang diri, Tita Regine, salamat liwat. Kag God bless. Again, si Inday, sang Iloilo.
Well, Inday, I really appreciate ang imong follow-up story diri sa aton, no? I'm sure nga you heard everything sa pagbasa naton and ang gamay naton nga gintugda sa imong story. And I am happy nga ginahambal mo diri sa aton nga naka-maintain ka mo sa gihapon sa maayo nga relationship sa imong mga previous nga employers even if ari ka na diri sa Pilipinas. Naga-email ka mo, tapos naga-send na pa ka mo mga pictures. So, which means, no, nga naka-monitor ikaw kung kumusta naman ang ilang pagpangabuhi dito, and especially, no, regarding sa bata. And nami man na that you're saying, nga no regrets ikaw. Pagpauli mo diri, okay good, no? At least, ang family mo na, ang imo nga gintutukan, and subong tawhay na, kay ti wala na ka mo estudyante, tapos ang imo nga subang, wow, i-treat gali ka mo, mapaburakay ka mo sa imo husband. Kanami, ilang kid, no? So, enjoy, I'm sure love na love ka gid sa imo nga mga anak, especially si subang, and that's why, you know, nga, i-treat ka mo sa imo nga husband, mapaburakay ka mo, siya ang taya. So, enjoy, ha? And be safe sa inyo nga paglagaw-lagaw dito sa Boracay, and basi kung may manami ka mo nga experience, I'm sure you will have share naman diri sa Kahapon Lamang program. Inday, sa Iloilo, thank you so much, Gid. Kagamo naman, dira mga kabombo, kung may mga araman ka mga istorya, kag pwede Gid, nga mapasakop, ma-share diri sa Kahapon Lamang program. By the way, nag-pick kita sa ating winner every week kung sa diin, nagahulat ang 1,000 pesos nga cash prize sa aton nga mangin winner for the week. So basi ikaw na, no, ang masunod naton diri nga pag-interviewon, because we also interview ang aton nga mga winners every Saturday ina. So, sa inyo mga istorya dira nga pwede ginyo ipadabot diri sa Kahapon Lamang program, feel free, ha, anytime mag-email sa inyo nga mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede man nga isulat ang mga stories ninyo kag ipadala sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tapos na kita for today sa KLP. Kung magasunod na, ang mga paborito nyo naman ng mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio, Iloilo. Pagkatapos ng Kahapon Lamang program, si Toyang Armentania, to be followed by Provincial Jail, kag ang Dear Diary. I'm sure ginasundan nyo gid ang ini nga mga dramas nga nagahatagid kalingawan sa inyo. So madaming salamat sa inyo. Siyempre, kita ay naman kita liwat buwas. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.